Ki te kimi, ki te rapu, ko wai au, ko wai au. Manene ki te motu, manene ki te ao, aha pēhea rā. E kore, e kore wareware ki taku ūkaipō, he uri nō Te Whakatōhea. He uri nō te ipu taramea Kia mau, hi aue hi, mōrena e te whānau! Mōrena e te whānau! Ka pai, me hikaka tātou, me, ā, me kaha tātou ki te tautoko i tō tātou kaupapa i tēnei rā. Tēnei rā ka mihi atu ki a tātou E te whānau, mōrena ki a tātou. Mōrena ki a tātou i roto i ngā whakahaere o tēnei rā, ā, hei tīmatanga ake, ā, māku e whakakap, ā, whakatuwhera i tā tātou hui, ā, i roto i ngā whakamoemiti, nā reira, kia inoi tātou. Ai hōnore he kororia maungarongo ki runga i te whenua whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Āmene. Whakamoemiti tuana atu ana ki a koutou e Ihowa e te Wairua Tapu. Mau arahi tiaki pai i a mātou e Ihowa e tō mātou Atua. Ā, i roto i tēnei whare, kia tae pai mai mātou ki roto i tēnei kaupapa i hua i tō mātou Atua, a tēnei mātou e whakanui nei i te ipu taramea i tēnei rā. Nei rā mātou e whakahoki wēnei whakamoemiti ngā whakapae ngā whakawhetai. Mau arahi nei i ngā tamariki mokopuna i tū inanahi nei, tutuki pai tēnā kaupapa anei rea, kua whāiti nei mātou i mua i tō aroaro e hua i tō mātou Atua. Tēnei rā mātou inoi atu ki a koe, kia tiaki pai i a mātou, kia tutuki pai tēnei kaupapa tēnei rā. Ā, ko ā tātou tamariki mokopuna te kaupapa, ko ā tātou tamariki mokopuna te take. He whakanui nei i a rātou i tēnei rā e hoe tō mātou atu ko ā tātou kura tēnā, o ā tātou kōhanga reo. Nei rā mātou e whakahoki wēnei whakamoemiti ki a koe. Me anga te ngākau ki a Ihowa kei reira nei te awhina mō tātou. Nō Ihowa te awhina mō tātou nō te kaihanga te rangi o te whenua. E kore e tuki i a tātou waiwai ki ene ki hia i e kore tō tātou kaitiaki moe. Inā e kore te kaitiaki ui harare parenge moe. Ko Ihowa tō tātou kaitiaki, ko Ihowa tō tātou whakamarumaru ki tōna ringa matau. E kore tātou e pākia i te rā o te marama rānei i te pō. Maihoa tātou e tiaki i ngā kino katoa māne e tohu ā tātou wairua. Maihoa tātou e tiaki ā tātou haerenga atu me ā tātou haerenga mai, aianei ka tonu atu. E te Atua whakatūwerehia mai ngā kūaha o te tika, te pono o te ora, te rangimārie me te aroha ki a mātou i tēnei rā, ā, mā mātou rā koe e whakamoemiti, e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Amen e te whānau. Everybody say amen. Amen. Oh, amene, sorry. Reo Māori tātou i tēnei rā e kare mā. E koira tā tātou, koira te whāinga ta, uh, nui mō tēnei rā, kia kaha tā, tātou, okia ki roto i tō tātou reo, uh, kia pāho ai te reo Māori i ngā wā katoa. O roto i tēnei tau kua pahure te nui o ngā kaupapa, reo Māori te take. Kia kaha tātou. Kaua e waiho mā nā kaupapa anake tā tātou reo e pāpāho ana, ia rā. Ao pō, pō ao. Koinā te reo e puta ana i ēnei waha, i te ao i te pō, i te pō i te ao. Anei rā, ko ēnā taonga e whakatinana i tēnā āhuatanga, ā, o te whāngaitia nei i tā tātou reo ki roto i wā tātou tamariki mokopuna, otirā wā tātou pakeke. Anei te kaupapa. So yes whānau, welcome to the kaupapa of te reo Māori. We're having a reo class 101 i tēnei rā. Anei, ko nā tamariki te kaupapa. Free course e hoa ma, courtesy of the Delamere Cup. Ooh, taku patu, taku patu Māori mana motuhake. Everybody say that. Taku patu, taku patu Māori mana motuhake. Go! Taku patu, taku patu Māori mana motuhake. By the end of this day, we're going to be finished our haka. Okay? We're all going to learn this haka. Not that one, another one. Hoi anō. And so when the judges get up, they've got a secret performance, but I already know what it is. So it's not secret. Um, hei whakangahau nei i a tātou. Hoi anō e te whānau, inanahi tū katoa ngā kura, and what a spectacular event it was yesterday. Haunga anō mō Grumpy Old Man. Homai te pakipaki ki wā tātou tamariki. And what a beautiful way to start the kaupapa with our kohanga reo. I tū inanahi nei. Start the show off. They set the bar way up. So, mā ngā kura e whai ake i tērā taumata, kia kaha, kia kaha, kia kaha. Atu i tērā e te whānau, um, let's hope, let's pray. I should have said that in my karakia. Let's pray that uh, when a uh, whakahaere are not disturbed by Uncle Thomas having a kōrero. Being grumpy. Hoi no he whakatikatika nei i a tātou i tēnei rā e te whānau. Um, let's enjoy ourselves today. And we're going to have a big round of applause for all our kaiwhakawā e te whānau. Homai te pakipaki ki a rātou. Already, eh? Already you fellas are already judging the judges. Homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā e te iwi. They tried to sneak in. Well, that's not how we're going to roll today. Uh, e te whānau kia marama tātou, same process as yesterday, ne? This is entry for ā tātou pakeke me ā tātou tamariki kapa haka. Hey, if you're not a pakeke, register it in here. Go around. Māmā noa iho tēnā, neha. You're fit. I did 7,000 steps this morning. Yeah. Nā reira, kia kaha tātou te hikoi, whakapakari tinana. Hey, walk around, kei te pai koutou nā pakeke. A otirā, koinei te kuhunga mai o ngā kai, uh, o uh, nā kaumātua me nā kapa haka. Um, ka puta te nuinga o koutou ki waho rā. Under the discretion of our kaitūao, do they deem it fit for um, te hunga e whakawātea ana i te whare nei to go out that way. He kōrero anō mō hoki mō ngā toa. The stores are back at the back. Back at the back. By the skate park, there's a big screen there, hoa mā, sound, so you can go and have a kai and relax. Mātaki i ngā tamariki ki waho rā as well. Ka pai? And our live stream is back on. Mihi ana ki a Tumeke FM. Homai te pakipaki ki a rātou. And also our production team uh, for providing our lighting and our sound and the big screen outside for everybody to enjoy. Health and safety, Cope. Um, health, did you do health and safety? 8.55 side of stage. Check, check, check. Tahi rua toru whā. Okay, Pare wants an introduction, so anei a Pare. Anei, homai te pakipaki mō Pare. Homai te pakipaki mō Muriwai. E mā rāua tahi tēnei wahanga health and safety. Me mārama tātou ki te health and safety process o tēnei whare. Hey, we don't just get up and run down and bash everybody out of the road. Kaore. Orderly fashion e kare mā. Kia ora e te whānau. I have the exciting job of letting you know what the health and safety uh, tikanga are today. So please bear with me. Tuatahi, I want to let you know that all our kura will be performing in, ses in sessions. So that might consist of one kura having three groups. When you're here for your kura, you will stay for all the whole session, all three or four groups. That's for health and safety and just to stop too much movement going on in the theatre. Hei, hei, hei tāpiri ki tērā e te whānau, the idea is for you to tautoko i te kura katoa. Because what happens is, oh no, my, my daughter's gone, I'm going to go out and see her. Ko pau katoa ngā tūru. And everybody's left, there's five people left. Kāre tika tērā. Me noho tātou ki te whakanui i ngā tamariki mō taua wāhanga. Ka pai, mārama? I te mutunga, at the end of the session, you will all be ushered out and then whānau at the front will be ushered in. So if you have a wristband for another kura, you sprint around the side of the theatre and hopefully you get in again. Ka pai. Thank you, Tom. Um, so wristbands, like Auntie said, um, when our volunteers ask you to have a look, please don't get offended. Um, they're just doing what they're being told. Um, don't get aggressive and be like, oh, here, here's my wrist. Look at it. Just if your wristband's meant to be on your wrist, not in your pocket, so please wrap it up and put it around your wrist. Um, but that is that with the wristbands. Um, what's next? Tutus. First three rows up the front are for our kaumātua, so please don't go sit next to them and be like, oh, just act like you're my nan for today, okay? I know those tricks because I've been there, done that, got snapped. So don't be that person. Don't be a muriwai. Don't be a pare. Um, and um, for our kaumātua, just a reminder, just in case you didn't come yesterday, um, the kaumātua, kaumātua lounge is just at the back here. Um, Te Whiu will be more than happy to guide you to that area. Um, Auntie Pare, entry, exit. Oh, yes, I'll do one more. Unlike Nanny Tarere, who had her wheaten pihikete yesterday, and that's okay, Auntie, um, there's strictly no eating or drinking in the theatre today. but you know, that's why we're all rebels, eh, Auntie? Um, no prams or car seats are allowed in the theatre, but please carry on having lots of beautiful brown chocolate babies. Uh, exit, exit. So emergency exit, as we all know, um, we have an exit here to my left and an exit here to my right. So hopefully all of you can just make your way out of, out of either exit over here, or we have our main exit for all of those up the top and our kaiwhakawā. Kia ora nā kaiwhakawā, mōrena. Uh, once you exit, if there is an emergency, please meet in the car park at the back of the theatre. And if you exit out the front main exit, please meet at the church. Kei te pai tērā whānau? Mārama? Sweet. Thank you. Um, so, um, unlike yesterday, um, after the last group, we had karakia, but today we have a prize giving. Um, it would be really cool if whānau could come to the prize giving because we're going to be celebrating all our kids in one space. So that'll be really great. No wristbands for that one, I think. Um, so no mai, tautī mai. I have been scrolling religiously through Facebook and I can see there's been some recording and photographing, even though we said don't record or photograph inanahi. Whānau, there is strictly no recording or photographing today. No phones. Ko ngā kaitūao, we will be very strict on that today. Ne? Strictly no photographing. Some kura have policies actually. Actually, I'll say this. Don't record our kids if they don't, they don't want you to record them, ne? I know we love our own, but it's everyone else's whānau. So no recording. Ne? Ka pai. Otherwise your wristband and your phone's gone. Nah, jokes. Just the wristband. You just won't let be let back in. Oh, okay. So, as some of you know, we got You've got a growling yesterday. Um, this is just a reminder of the growling. No vaping inside. Yep, yes, hard out. Hey, kino, kino. This is a kaupapa for our kids. Jesus. So if you get snapped with a vape, you and your vape will be outside and not coming back in. Straight up. Um, we, we're not going to say that again because if we see you vaping and any of your whānau, can't say I didn't say anything because I just did. Okay, whānau, so use your common sense. No vaping inside. Um, there's tamariki and mokopuna around as well. So um, keep that in mind. Um, no alcohol, alcohol free. Wait till after the prize giving and then huro. Huro whānau. But just keep that in mind. If you see someone pulling a vape out, be a Karen. Tell them call. Not even a Karen. But yes, that is um, a no go. And I don't want to say any more because I shouldn't have to. Ka pai? Kia ora. Kia ora. Four more things. We have rubbish bins, but also we have a big screen out the back at Whitikau, just out by the car park at the back. So if you don't fit in here, we've accommodated our whānau who will still be able to watch on the big screen and on Tumeke FM on the live stream. And we also have a lot of kai stores at the back, a lot of our kura and hapori are fundraising, so please, um, yeah, have a good kai today, have an awesome day today, um, and enjoy our tamariki mokopuna today. Okay, um, that's me on my end, so I'll see you soon. I'm just going to go behind the curtain. Okay. Ka pai. Kia ora whānau, tēnā koutou. Thank you for our health and safety briefing. Kia ora. I'm back. Hi. Okay. Tuatahi, me mihi atu ki ēnei rōpū i tū inanahi. Te Puna o Te Aroha Kōhanga Reo, Te Purapura o Te Whānau a Apanui, homai te pakipaki. Wāhanga tuarua, Te Kura o Papa Te Whai, Manaakitia Ōpōtiki Tahi, Manaakitia Ōpōtiki Rua, Manaakitia Ōpōtiki Toru, homai te pakipaki. Wāhanga tuatoru, a Te Kura o Ōmarumutu, te, Ngā Kura o Matahi me Te Waimana, a Te Kura o Hato Hōhepa Tahi, Te Kura o Hato Hōhepa Tuarua. Homai te pakipaki. And ko te wāhanga whakamutunga mō inanahi nei, a Te Kura o Apanui, Apanui, Te Kura o Kutarere, Te Kura o Te Akatārere Tahi, Te Kura o Te Akatārere Rua, me Te Kura o Te Akatārere Tuatoru. Homai te pakipaki ki ngā tamariki katoa! Anō hoki me mihi atu ki ngā rōpū kaha tautoko ā-pūtea ā-rauemi rānei ki tā tātou kaupapa. Mātaatua Kapa Haka, Kapa Haka Society Incorporated, Fred Cookson, New World Ōpōtiki, Ōpōtiki Deluxe Theatre Trustees, Ngāti Ngahere Ngāti Land Trust, St John's Ambulance, AVP, Tumeke FM, New Zealand Plant Hire, ā, Rotorua e te whānau, homai te pīki pakipaki ki tēnei rōpū. Hei ākuanei ka whakaeke mai tā tātou rōpū tuatahi e te whānau, nō reira e mihi ana ki a koutou tai tawhiti mai ki te whakanui i wā tātou tamariki ā, e haere ake nei. Ā, ko ngā kura mō tēnei wāhanga. Mō tēnei wāhanga ko ēnei kura ka tū i tēnei rā, Te Kura o Maraenui Novice, Te Kura o Maraenui Delamere, Te Kura o Ōmarumutu Delamere, me Te Kura o Tōrere Delamere. Homai te pakipaki. Ko te wāhanga tuarua ka tū ko Te Kura o Whangaparāoa Pipi, ko Te Kura o Whangaparāoa Delamere, ko Te Kura o Te Whānau-a-Apanui Delamere. Ka pai tērā wāhanga, homai te pakipaki. And ko te wāhanga whakamutunga, uh, te kura o Waioweka Pēpi, ko Te Kura o Waioweka, Delamere, ka mutu, ko Manaakitia Ōpōtiki, Delamere. Nō reira, homai te pakipaki ki ngā kura ka tū i tēnei rā. Beautiful bit of music. Kai tua rānō wā tātou kaiwhakawā e noho ana. Tēnā koutou ngā kaiwhakawā. Some looking a bit serious up there. Kua ū ki te kaupapa, nē hā? Ahoi anō mihi ana ki wā tātou kaiwhakawā, anei e whakahua ko wai ngā kaiwhakawā. Oh. Do you know this song? DJ, can you turn it up, please? They want to have a little bit of a warm up. Oh, come on. Where's the energy? I'm not going to bring the group out until I see energy. Yes, sway, sway. Come on. I'm judging you right now until I get the judges' last names. Oh, you's better. Okay, stand up, whānau. Yes, thank you. See, energy. Air two. Oh, come on. I know you know that little rock. The head nods. Come on. Get out of your system. Got us some flashing lights there, Sid. Mahuta mai rā e tū e, horahia e tuku. Ooh, bit of a disco. Ka pai e te whānau. Have a stretch, bit of a long noho. Alrighty. Ka pai, taki noho e te iwi. Ka pai, thank you Mr. DJ. Anei rā e tuku mihi atu ki wā tātou kaiwhakawā. Ko Fabian Tai, homai te pakipaki. Woohoo! Ko Francis Hay, homai te pakipaki. She's not a judge. Oh, we have Maru Patterson. Oh, you better hoodle better than that. Jay Davis, homai te pakipaki. Mere te rau aroha. Ā, mihi ana ki a koe Aunty Leanne Morehu. He mihi tēnei ki a koe Michelle Satchel. Uh, Morris Te Haeata Taia. Aunty Poto Naomi Herewini Huia. She's also one of the head judges. So give another clap to that. Te Whiki, e te papa, e Te Whiki Pota, homai te pakipaki. Homai te pakipaki for Ricky Mito. Ko rāua tahi, ā, ko Naomi me Ricky ngā kaiwhakawā matua mō tēnei tau, mō tēnei whakataetae. Nō reira, e mihi ana ki a koutou ngā kaiwhakawā. Do we miss anyone? Yes. Oh, Waimihi! E mihi ana ki a, ki a koe, Waimihi, homai te pakipaki. So sorry. Rude. Alrighty. Kua rite tātou i te whānau? Nā, dumb, that was dumb. Kua rite tātou e te iwi? Okay, let's go down this side. Kei te hia moe ki tēnei taha. Kua rite koutou e te iwi? Yes! Morena. Right, down the middle here. Good luck. Kua rite koutou e te iwi? Hey! Hey, bit of a hey! What about this side? Comp's on. Kua rite tēnei taha? Oh, some lost voices there. Hoi anō, ka pai tērā, mihi tēnei ki a tātou. Here we go. Kua tae mai tā tātou rōpū tuatahi mō tēnei rā, ko te kura Mana Māori o Maraenui. Ko ngā hapū marae o te iwi, o te kura nei, Te Whānau o Hikarukutai, Ngāti Horomoana, Maraenui Marae! Ko ngā, ko te kaitātaki kōtiro, ko ngā kaitātaki kōtiro o tēnei rōpū, ko Mila Locke rāua ko te Mate Tāhora Rua. Homai te pakipaki! Ko te kaitātaki tāne, ko Te Ahorangi Mō o More. Che, rātou katoa ka Titiro mai e haramai. te whānau, Woohoo! te ātaahua hoki. And ka tika hoki, hey, they all came on the stage, we're all leaders. Ka pai. Ka pai? Kei te pēhea? Pai. Pai. Kei te pēhea koe? Pai. Pai. You want a pie? Ka pai. E te whānau, kāre he kōrero tua atu i tērā, homai rā te pīki pakipaki, rōpū tuatahi mō tēnei rā, Te Kura Mana Māori o Maraenui! whā. Anei te Kura Mana Māori o Maraenui e mihi nei ki a koutou, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko Purei Takia tō tangi, he rori o tō ranga, ki te whakaputuhia ki waho motu, he toi kinikini ana te maha o te ora, ki runga marae, ko te ihenga eina, ko te iwi pureiata, ko taina te eina, e te ope tārewa, ki te rangi tuatahi, ki a Hinemotu, ki a Manawakeawa, kia katakara wānawa, ki a Uetua, kia Merutuānanga, ki a Waenga. Ka te tano pe tahi nei karanga e. Huri noa te whare nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Ere, hīkoi! Ara tūa, tūa, whitia, ara tūa, tūa, whitia, whitia ho. Iria ana te kahawa, i te waira tangaroa. Ko parima tangatanga, wai e hotu, e ko para. E rā te waru, Yeah. Homai anō te pakipaki e te iwi! Tu, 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 Anei. He tuku tiwhikete tēnei hei whakanui wā tātou tamariki me ā rātou tū i tēnei rā. Homai anō te pakipaki! Nā reira, i mua atu i te whakaeketanga mai wā tātou tamariki, we're gonna have a bit of a dance, okay? Yes, yeah, Thomas, let's do it. Okay. I knew you fellas were looking forward to having the dance. Choice. E tū tātou. I'm going to teach you a dance. It's all low impact. So don't be scared. Right, anei ngā āringa. So when we get to the chorus e te whānau, Sid, can we do some pretty lights on the whānau? Please? So I can see. So ka pēnei, o ringa, it is all right. Ne? Both hands, toru, wha. Ka pai? Ano, toru, wha. It is. You gotta get right. Love is ah, love is he. Ka pai? Everybody's gonna say ah, he. Toru, wha. Love is, love is, yeah, okay. I can fart louder than that. Now, kia kaha ake te reo. Toru, wha. And, oh, love is, love is, who? Yeah, kia kaha ake. At the back, your fellas turn. Everybody turn around, have a look. Whakamātau here, the back. No, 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 back, you back lot, don't turn around to the judges. Te back row of seats. Koutou rā, toru wha. Love is, love is, who? Yeah, ka pai, okay, okay. Stay facing that way, you front row, so the fellas can whakamātautau i, i a koutou. Toru wha. Love is, Aww. love is, who? Yeah, Turn this way. All right, we'll just see if our DJ, ooh, sexy. Rightio, Mr. DJ, here. When we get to that song, so it is all right. Da, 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 da. You gotta get right back. Some people have sat down. Hikama. Love is, love is, you gotta get right back. Oh, and the pack, paki. Ka pai? A lot of this is clapping, so you'll get a good clap, you know, so you practice for the kids. Okay, Mr. DJ, when you're ready to rock and roll, pump it up. Turn that up. Bucky, bucky. Here we go. Back we go. Off your feet. Ah, who? Ka pai. Bucky, bucky. Here we go, rolling up. Bucky, bucky. Bucky, bucky. Even if it's sitting down, here we go. Back. Up your feet. Ah. Come on, get that heel up. Bucky, bucky. Here we go, round we go. Up. Down. Bucky, bucky. Up. Down. Runga. Bucky, bucky. Here we go. Oh! Oh! Come on, louder, louder, louder. Here we go. Rolling up, you get some abs. Paki paki. Up you go. Paki paki. Up your feet. Come on, we got to get that heel louder. One more to go. Last one. Here we go. Right to the end. Up your feet. Yeah, ka pai, amai te waki waki. Yeah, so I used to go, oh, I'm tired, but I'm not now. Yeah. Ka mate I really am. I'm just trying to catch my ear. Hoi anō. Wēnā pakipaki hei whakamahana i a tātou. Anei ngā tamariki e whakaharatau ana, e prakatihi ana. We need to celebrate them. Every time they come on, every time they go off. Ka pai? So, kua tau mai tā tātou rōpū e haere ake nei te whānau, ko te kura i whai ake nei, ko te kura mana Māori, o Maraenui, homai te pakipaki! Ko ngā marae hapū iwi anō hoki o te kura, ko te whānau a Hikarukutai, Ngāti Horomoana, Maraenui marae. Homai te pakipaki! Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū. Homai te pakipaki ki ngā kaitātaki e te whānau. Ko Whakaari Rangikōpū, ko Ena, Enoka Poihipipio. Ka pai tēnā kōrua. Order of performance whānau. Whakamoemiti, waeta tira. Ā, ko te whakaeke, tērā kōpū. Mōteatea, tōtoki e hika. Ko te waiata ā-ringa te mura o te ahi. Poi, kōrero mai, kōrero atu. Ko te haka taku rākau ake rau tangi. Whakawātea, kōrerotia. Ka tiaki e te whānau, kua tae mai, kua rite, kua rite mai rā koutou? Kia kaha e te whānau, kua rite mai rā koutou? The judges aren't ready. So whānau, I've caught my breath. Have you? Kao, um, kua roa tēnei kura e tautoko ana i tēnei kaupapa. Mai te timatanga tae, tae rāno ki tēnei, uh, ki tēnei rā, e tū pakari, pakari ana rātou uh, i roto i ngā whakataetae. Hakoa whakangahau mai, hakoa whakataetae mai, kei konei rātou e tū kaha ana i tēnei wā. Nō reira, te hanga nei kua rite mai wā tātou kaiwhakawā. And this is the thing, Evoma, we are ahead of time. But it's all right. I don't want to do another dance yet. Hey. Yeah, we're ready to go. Got the thumbs up from the kaiwhakawā. Nō reira, E te whānau. Kia kaha rā tātou ki te hūro, ki te tautoko i tēnei kapa e haere ake nei. Homai rā te pīki pakipaki, te kura mana Māori o Maraenui! pā tūmanawa hoko, heke iho mai rā tōroa, mātātoa waka, nāna koe ki te rangi, ko Māhuta, ko Taumata. Kātahi ka moe a Tikairangi, ka puta mai ko Te Rauanganga, heke ake mai ko Potatau Te Wherowhero, ko Māhuta, ko Taumata, ko Te Rata, ko Koroki. Kātahi ka taka mai tama mō tō whaea, i whakakitea whakaroatia i ngā rā o mua i ngā poropiti. Tōna whare, ōna pou, he māhue. Tōna whare, ōna pou, he pātiti. Ko Iripaki, te pai o Waikato, te Atairangikaahu. Nō reira ai taku kīngi, te taniwha nui o Waikato, te Atairangi. Mau mai rā koe ki tōu mā tō whaea, te māruku o te iwi Māori. Takoto mai rā i te takotoranga i, ki Taupiri maunga. Haere, haere, hoki taniwha mai rā. Mai te pua tuatahi o te ao Māori, ki te pua tuarua, e ngā waihana i te pō. Tēnei te kura mana Māori o Maraenui i tuku mihi atu ki a koe. Ko koe tērā e tū hei pou mō Māti te iwi Māori. Takoto mai rā i te takotoranga i, ki Taupiri maunga. Haere, haere, hoki taniwha mai rā! Tōtoki e hei ka. Kohi i te rangi ora Tōtoki e hei ka Ko te atua haemata Tōtoki e hei ka Ko te rakuraku a Tāmaki Tēnei hoki te manawa kāu e Tēnei hoki te. Whakatauria te Kura Mana Māori o Maraenui! Tamariki mā nei rā e mihi atu ana te tuku atu i tēnei taonga ki a koe. O ka tiaki e te whānau, koia tēnā, a koia tēnā tā ki tā tātou rōpū. Mihi tēnei ki a koutou, a ngā tamariki o te kura mana Māori o Maraenui. Kei whia mai. Ka tiaki e te whānau, e āhua a 20 miniti e toe ana uh, kia tau mai tā tātou rōpū e haere ake nei. We're gonna play a bit of music uh, hei whakangahau kia whai wāhi wā tātou kai whakawā uh, te whakaoti ā rātou mahi kia mau tonu mai e te whānau. Kia ora tātou. Kia ora whānau. Please do not leave the hall whānau. You have to stay in the theatre. Aroha mai, please stay in the theatre. Kia ora tātou e te whānau. He whakatikatika tēnei i a tātou. E te iwi, me mau tonu tātou ki ngā tūru. Koutou e haere haere ana. Hea te take, kāre e mau ki te tūru te tautoko i ngā tamariki e haere ake nei. We need to support the kura e hoa mā, ka wewehe i tō tātou whare. Rautio, kia ora tātou, kua rite tātou? Kua rite te whānau? Ai, ka pai. Kua tau mai tā tātou kura uh, e haere ake nei. E rua ngā kura e, ta, e, e toi ana mō tēnei wāhanga, a, ka, Ka whakatā tātou mō te wā poto. He 20 miniti, 20 minute uh, break, e hoa mā. And then we're into the following session after these next two kura. Ka pai? Hei whakamārama ake uh, ki a koutou, ki a tātou uh, i tēnei wā. Kua rite mai rā koutou ngā kaiwhakawā? Ah, ka pai. Got the thumbs up. Kia mahara hoki tātou e te whānau, ā, ko te wā tuku taonga hei tēnei ahiahi, nā reira kia kaha tātou te noho tonu mai ki te tautoko i, i ngā kapa ka whakawhiwhia ki ngā tohu, ā, hei te ahiahi nei. Otirā, ā, ka whakamōhio ko wai ngā kura ka kanohi i a mātou o Te Iputaramea ki ngā mana kura tahi ka tū ki roto o Tauranga Moana hei te tau e heke mai nei. Waimaria tātou e hoa mā, kei roto i a mātou o Mātaatua nā Mana Kura Tahi, nā Kura Tuarua me Te Matatini. So, three big kaupapa uh, to look forward to within the next 10 years. 10 years disappears just like that. Nē rā. Nā reira, e mihi ana ki a tātou e ōkia ki roto i tēnei kaupapa e haere ake nei. Okay. E mihi ana ki wā tātou sponsors, kua tae mau ētahi ki te, uh, wā tātou sponsors and funders, kua tae mai rātou ki te whakanui i tā tātou kaupapa i tēnei rā. Uh, Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, homai ki, uh, te pakipaki ki a rātou. Ngāti Ngahere, Ngāti The Land Trust, Fred Cookson, New World Ōpōtiki, St John's Ambulance, kei konei rātou. Ōpōtiki Deluxe Theatre Trustees, AVP, Tumeke FM, New Zealand Plant Hire, Rotorua e te whānau, homai te pakipaki ki ngā rōpū tautoko. And some of these rōpū have um, kindly um, donated and sponsored, for example, the generator to run our screen outside. Uh, ēnā rōpū katoa e mihi ana ki a rātou. Ka pai. Right. Ko te kura e whai ake nei, Ko te kura i whai ake nei, ko te kura o Ōmarumutu. Homai te pakipaki! Ā, he uri nō ngā hapu katoa o Te Whakatōhea me Ngāi Tai. Ko ngā kaitātaki kōtiro, ko Hanaia Bree Ransfield Hill rāua ko Ohui Mita. Ko te kaitātaki tama ko Te Urutawa Ransfield Hill. I just want to show you height difference. I'm so short. Hoi anō, e mihi ana ki a koutou. Homai te pakipaki ki ngā kaitātaki e te whānau. Anō hoki ko te kaikōrero o tēnei kapa ko Aterea Jones. Homai te pakipaki e te whānau. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū. Anei a Aterea, homai te pakipaki. Ko ngā kaiako ko Bonnie Dyer. It's also her birthday today, so a big happy birthday to her. Hari huritau kia koe, hari huritau kia koe, hari huritau kia Bonnie. Hari huritau kia koe. Hipi hipi! Huro! Hipi hipi! Huro! Hipi hipi! And she rings me up this morning and says, oh, my birthday is always on the Delamere. If it's not the Delamere, it's the Muriwai Sports, e hoa mā. Hoi anō, hari huritau hoki ki a koutou, uh, mō inanahi me tēnei rā koutou whakanui i a koutou uh, rā whānau tēnei ka mihi. Ka pai. Anō nei ko Casey Maeva. Aroha mai whai, didn't say your last name. Right. Kellyanne Kure, Nehu Williams. Homai te pakipaki mō ngā kaiako! E mihi ana hoki ki te tumaki o tō tātou kura, a Johnina Temepara, otirā koia tētahi o ngā pou whakahaere o tō tātou kaupapa. Homai te pakipaki ki a ia. Woohoo! Order of performance whānau, Hīmene, tangihia rā. Ko te whakaeke ka eke taku waka ko ngā kaitito o, ā, ko ngā ākonga nō Akomanga Pohutukawa i te tau 2023. Mōteatea, whakakau tarawā. Ko ngā kaiti, ko ngā kaitito ko ngā ākonga nō Akomanga Poutokomanawa i te tau, tēnei tau. Ko te waiata-ā-ringa te whakatōhea herekore, ko ngā akomanga tohemata ngā kaitito. Poi, e aku manu taiko. Birthday girl te kaitito rāua ko Ashley Mio. Ko te haka, ngā waiwai tapu. Birthday girl me Ashley Mio ngā kaitito. Whakawātea, ake ake ake. Birthday girl again, rāua ko Ashley Mio. I'd just like to acknowledge i roto i tēnei tuhituhinga e hoa mā, ko ngā tamariki i tito i ā rātou ake whakaaturanga i tēnei rā. Homai te pakipaki! Ko ngā kōrero tāpiri atu, tokorua o mātou ākonga e kaha whakapono he ira tangata kē rāua. Nā runga i tērā, kei te tū tētahi o ā mātou kōtiro hei tama, anō hoki kei te tū tētahi o ā mātou tama hei kōtiro. E tautoko ana te whānau ki tēnei āhuatanga, nō reira e kaha tautoko mātou, te kura hoki. Nō reira kia kaha, kia ahuru te noho, mātaki mai, umere mai e te whānau, homai te piki pakipaki, whakanuia te kura o Ōmarumutu! Maranga mai rā ko Taramea, Ki ngā rau parekawakawa te rohe o te motu kua taka ki Paerau. Ka tuitui ki te kahu tapu o te rangi, Koutou ngā mate, haere, haere, haere atu rā. Whātūtoki, Kai tahi te peka tītoki ki te peka tītoki! Haere! Haere! Haere atu rā! Nō reira haere mai ngā tamariki. Ki te kōhanga reo. Kua tipu Ki raro! He wāta tēnei ki te akiaki i a koutou ki te haere ki te pāti. Nā reira, e puta, e pāti! Tēnei te waiata kore e mimiti, ka waiatatia mō ake tonu e. Toitū te whenua, toitū te tiriti auē, toitū te mana motuhake ake ake poro he wāhi tika. Puta noa i a E te whānau homai no te pīki pakipaki, te kura o Manawatu! Aue, aue. Yes, that's right, you go out that door. Stick to the rules. Homai anō te pakipaki e te whānau, ka tahi ko te whakawātea. Well, that whakawātea just brought a whole lot of memories back. For when we used to do those numbers here. Oh, hey, tiwhikete. Oh. Aue, aue. Forgot our job. Anei, hei tuku tiwhikete ki a koutou, kei ngā kaitātaki, awesome mahi e hoa mā. This is the song that never ends. It keeps us on and on, my friend. Beautiful. Rawe. Homai te pakipaki ki ngā kaitātaki e te whānau. Meinga, meinga. E che. Ka pai tēnā koutou. Well, that was a bit of a whakawātea number. Che, ka pai, ka pai. Okay, back to our job. Ko tō tātou kapa e haere ake nei e te whānau, nō roto mai i a Tōrerenui-a-Rua. Before I get there, did anybody uh, see those tamariki walking around with their tokotokos? He whakatinana i a wai? Not the first three rows. Not the first three rows. Karekau. Hoi anō. Ēnā waiata, e mihi ana ki ngā kaitito. I te mea he whakangahau te āhua. Ko ngā āhuatanga taumaha ā, ka titohia ētahi o ngā kaitito. He tino taumaha wā mō ā tātou tamariki. Some of the kaupapa that uh, some composers do compose can be very taumaha for our kids. Tērā whakawātea? Arā, te tamara, ngā tamariki e whakangahau nei i a tātou, mihi rawa atu ki ngā kaitito. And the kids, nā rātou i tito. So that's awesome. And we should be encouraging that e hoa mā. Koutou ngā pakeke, noho tahi me a koutou mokopuna, titohia ngā waiata. Hei whakangahau i te iwi. Also, we have Tohekura. Koutou hiahia haere mai ki te tohekura, sign up. It's not hard e kare mā. Haere mai ki te whakangahau, tito, ako, waiata o tēnei iwi, o nā iwi katoa. Te Whānau Apanui, he kura reo e haere ake nei. Ngāti Awa, he kura reo e haere ake nei. Hop on them. They're awesome kaupapa to be a part of. It's never too late, whānau. That's Never right. too late. Um, so, who we got a lost phone here, whānau. I don't know. Uh, I know it's uh, Android. I don't know what model. Um, it's fully charged. You can get it after the session, so you don't record. but we have it back here. Um, so if you're missing a phone, it's currently on 97%. So if you charged your phone before you came this morning, this is probably it. Also, we have a credit card and also EFTPOS card. We've been using it. No. Karakau. Kei muri nei, ku, kei muri nei, kei a mātou e, e hoa mā, so ina kua ngaro i a koe tō kāri, if you've lost your card for the mō tō kai. Obviously, some of them don't have EFTPOS at the back there, but if you've got your kai, um, lost your card, tēnā koa, haere mai ki te kite i wā tātou kai tūao. O te, e te whānau, give a big round of applause for our kai tūao. And if somebody can tell me who, what a kai tūao is, you can get their phone. Nah, just joking. Hoi anō, Rua miniti e mea ana te taha o te atamira, kei te rite mai rā koutou ngā kaiwhakawā? It's a bit hard to see, konei. Whānau, if you were dancing in that last uh, whakawātea, uh, we have St. John's Ambulance out the back here. If you would like to utilise those services, ara, kei reira e tatari ana mā koutou. Or if you just want to have a chin wag to them, ka pai tērā. Radio, kua rite? E te whānau, kua rite mai rā tātou! Nā, tam, tam. What did I tell ya? Kua rite mai rā koutou! Come on, whānau, you only have one job, to scream, yell and clap. Kia kaha. Ko te kura e whai ake nei, ko te kura o Tōrere. Ko te kaitātaki kōtiro, ko Kyla Edwards. Ko te kaitātaki tāne, ko Riley Bennett. Come on, whānau, big round of applause for our kaitātaki, homai te pakipaki. Ataahua. Uh, ko te kaikōrero o tēnei rōpū ko Hōhepa Hōtene Hauia, homai te pakipaki. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Wency Reid, Ewi, ko Wency Rewi, ko Sean me Waha, uh, uh, Alison Gibbett, homai te pakipaki ki a rātou. Order of performance whānau, waiata tira e te atua. Oh, kaitito nā Win Wincy Reid te tangi. Ko te whakaeke, anei rā te kura. Mōteatea, kia āta pau iho. He waiata tangi, he waiata apakura nō Ngāi Tai. Ko te poi, kia rite taku poi. Waiata ā-ringa, Haere rā e koro e. He waiata whakamaumahara i a Koro Graham Hickmott. Thank you. Ngā mihi, sorry. Ka pai. Ko te haka, he iti taku iti, nā waha i tito. Whakawātea, ka hoki au. Tuatahi, te whakaeke mai o tēnei kapa, me mihi ahau ki a Ngāi Tai, Tōrere-nui-ā-Rua, koutou i whakapau kaha te whakahaere i ngā whakataetae o Mātaatua ki Te One i te tīmatanga mai o tēnei tau e te whānau homai te pakipaki ki a rātou. Our event, our Mātaatua event ran, we had it in Ōpōtiki here, we catered up to 12,000 people. Ki Tōrere-nui-ā-Rua, i piki ake i tērā, nearly 15,000 people. Pīki rawa tēnā kaupapa, Tōrere-nui-ā-Rua, Ngāi Tai, e mihi atu ana ki a koutou me tēnā kawe. Homai ana te pakipaki e te whānau. Kāti ake, Kua tukuna mai a te whakaaetanga o ā tātou kaiwhakawā, kua rite rātou e te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia te kura o Tarere! tātou mate uri noa te motu. Ko Kīngi Tūheitia ki te rangi, te Kīngi o te kotahitanga. Haere koutou ki te kāinga tūturu mō te tangata. Koutou ki a koutou, okioki ai. Ka uru ki ngā kanohi ora o rātou mā. Ki a Kuini ngā wai hono i te pō, te Kuini e tūhonohono ana i ngā iwi. E rire, e rire au, pai mārire. E mihi kau ana ki ngā kura katoa o te taramea. Tēnā koutou. Anei mātou ngā iti kōpara e tatū ana nei. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka ake te whānau, homai anō te pīki pakipaki whakanuia, te kura, o Tōrere! Anei he whakaaro nui atu ki a koutou, a kei te kura o Tōrere e mihi atu ana ki a koutou. Kei whia mai, koia nei rā ka mihi atu e te whānau. Koinei te rōpū whakamutunga mō tēnei wāhanga, hei roto mai i te hāwhe hāora ka hoki mai tātou mō te wāhanga tuarua o tēnei rā. Chur chur, kia ora tātou. Kia ora Pā Wenty, little Wenty. E mihi atu ana ki wā tātou tamariki. E te whānau, ko te paramanawa i tēnei wā. Gonna have a bit of a break. Kia hoki mai tātou, o roto mai i te hāwhe hāora. Kia marama tātou whānau, we're gonna be clearing out the hall, give it a tidying up, e whakaritea mai mō te wāhanga e haere ake nei. Soldier feeling, yeah. Oh, yeah. Innocent get there, you know understand you. So that, yeah. Oh, I need you so. Honey girl. I need that soldier, soldier, soul I feeling. And you know that's what you're looking for. Soldier feeling. You got the dough. Yeah. Need that soldier. Right. Oh, ooh. Kia ora. Kia ora. Tēnā koe. Kia ora. Kia ora. Ka pai kai... Oh! Hey, hoki mai koe. That's over my horizon, she's a my horizon, she's a slice of heaven. Da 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 da. Hey, hey. Dancing, yeah. That's the bottom line. He kapiti mana kai whakawā. Movement, yeah. Haere mai rā ngā kaiwhakawā. Paku kapiti. Ka tika e te whānau kua tīmata te kuhu mai te marea ki roto i te whare. E te whānau koutou e hiahia kia kuhu mai ki roto i te whare. Kua tūwhera mai nā kuaha. Ko ngā kura e whai ake nei ko te Kura Mana Māori o Whangaparaoa. Me te kura o Te Whānau a Apanui. Ka mutu ko te kura o Waioweka mō tēnei wāhanga tuarua e haere ake nei. Ka tiaki e te whānau kia whakamāramahia atu tēnei wāhanga. Health and safety e te whānau kia mārama ai tātou katoa koutou. Kātahi anō ko tae mai i tēnei wā. Kia ora whānau, nau mai ki tēnei wāhanga, wāhanga tuarua. Welcome to our second session. Here are your health and safety guidelines. Firstly whānau, this session consists of three rōpū. Whangaparaoa, Pipi, Whangaparaoa Delamere and Te Whānau-a-Apanui. Tēnā, homai te pak, te pīki pakipaki mō nā rōpū e whai ake nei. For this session, whānau, we do ask and we do have a tikanga in place for health and safety that you please stay seated for the whole th all three rōpū and for the whole session. Please do not get up after the performance of each group to leave. Please stay seated for the whole session. Kia marama tātou i ngā putanga o tēnei wā, uh, o tēnei o tō tātou whare. Just so we understand uh, the exit, entry exit process e te whānau, uh, you'll be making your way to the back as you came in. The main entry is also the main exit uh, mō tēnei wāhanga. For recording and photographing. There will be no recording and photographing. This is strictly no video recording or photography of kura. Kura have asked that no recording of their students be taken for the whole kaupapa. The Delamere Cup Committee has organised for each rōpū to be recorded and a copy of this will be sent to each kura. We also have a screen at the back car park, Whitikau Park, and Tumeke FM will be live streaming and have been live streaming the Delamere Cup. Rima meneti e toe ana e te whānau, ka whakaeke mai tō, tō, tō tātou rōpū e haere ake nei. Once again, we'd like to acknowledge all our sponsors and funders of this kaupapa. Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, Fred Cookson, New World Ōpōtiki, Ōpōtiki Deluxe Theatre Trustees, Ngā Ngahere Ngā Land Trust, St John's Ambulance, AVP, Tumeke FM, New Zealand Plant Hire Rotorua. E mihi ana, homai te pakipaki e te whānau ki wā tātou rōpū tautoko. Ka pai, kia ora tātou. Kei te pēhea tātou, kei te pai? Kei te pai? Tēnā pakipaki mai if you're ready to go, e hoa mā. Ka pai. Ā, i mua atu i te whakaeketanga mai o tō tātou kapa. Ko te kōrero, ā, kia mārama tātou ki ngā kōrero o tēnei kaupapa, The Delamere Cup. And uh, tana orokohanga mai, uh, i pēhea i tū ai, aha rānei, aha rānei. So yesterday i kōrerohia mātou e kōrero ana, e ngā kōrero e pā ana ki te orokohanga mai o Te Ipu Taramea, Rawini a Rangi, ā, me tā tātou, ā, wā tātou pakeke. Nā rātou, ā, Uncle Billy Bags, e te pāpā, who's just their phone ringing? Hoi no. In 1958, 1959, a Māori cultural event was set up for kura who were interested in performing and supporting the whakaaro of Ra Rawiniarangi. These kura were Ashbrook School, Papatewhai, Kutarere School, and St. Joseph's Kura from Matata. It was not known as the Delamere Cup then, just as an event to celebrate Māori cultural performance. Ah. Ko mārama tātou, nē? Kuterere School were the winners of, the, of this event, therefore winning a cup um, that was not named. the to- Sorry. The taonga was then given to the kuia Te Onewhero, who asked nā wai tēnei taonga i hoatu. Their hapu searched for a name and eventually were told nā te whānau Delamere. Te Onewhero then made the decision, āna, koinā te ingoa o te taonga nei, Delamere Cup. Jan Kingi, John Rangihau and Reverend Pānapa were the first known kaiwhakawā of the Delamere Cup competition way back then. Side note, provided by Uncle Nehu Gage, Papa Te Whai, known as Ashbrook School in early, earlier years, came from our koroua Waikura Delamere, Uncle Rusty. I was sitting with him at a tangi at Pākōwhai Hall, and I was uh, asked, uh, and I asked him what was the land area the Ashbrook School was built on. He replied, the area from the college to Te Rere was known as Papatewhai due to our people being pursued by the colonial British troops. Oh, I read through the whole thing. It's Ka mate. So ara he kōrero uh, e pā ana ki tā tātou kaupapa. Now you know. Kua pēhea nei te roa o tēnei kaupapa. It is the longest primary school kaupapa in the country. E mihi atu ana ki tēnā whakaaro i ēnā tau, 1990 mā, 50 mā, waru, you get a prize. I don't have any, but... Homai te pakipaki ki tērā whakautu. Uh, kia mau ki ēnei kōrero e hika mā. Kia mau tātou ki ēnei kōrero i te mea he hītori tērā o tēnei whakataetae, o tēnei kaupapa. So, those three schools were Te Kura o Papa Te Whai, Te Kura o Kuterere, and St. Joseph's Kura from Matatā. Beautiful. Ka pai? Kua riri. Kua rite te iwi. Kua rite tātou? Yes, of course we are. Kua rite koutou ngā kaiwhakawā? Oh. Sort it out. Kua rite koutou ngā kaiwhakawā? You do, you do have a waha. Oh, can't see. Okay, ka pai. We are ready. Oh, tēnā kōrua. Ka tiaki te whānau, ko tā tātou kura e whai ake nei, ko te Kura Mana Māori o Whangaparāoa! Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū, ko te kaitātaki kōtiro, Te Ahikāroa Kūrei, ko te kaitātaki tama, ko Tamahae Mato! That's the one, e hoa. Homai anō te pakipaki e te whānau. Kua rite? Ai. Kua rite koe? Ai. Che. Kua rite rātou. Kua rite mai rā koutou e te iwi? Me rite ka tika. Tēnā koa, homai te pakipaki ki ngā tokorua nei. Ko nā kaiako, nā kaihāpai, ko Lucy, Luciana Satchell rāua ko Te Hauhi Beamsley. Ka pai, ko Order of Performance i ngā kaiwhakawā, hīmene, tōku reo, tōku ohooho. Ko te whakaeke, haka pōhiri. Ko te waiata ā-ringa, he ika tapu. Ko te haka ko Ko Wai Rā. Kātahi ko te whakawātea, Uia! E te whānau, homai rā te piki paki paki whakanuia, te kura wara Māori o Whangaparāoa! Karuru mai ana te whare mo te kura mana Māori o Whangaparaoa! Ka tuku tēnei o ngā tiwhikete ki ngā kaitātaki. Anei. Homai e te iwi, homai ana te pīki pakipakiwhakanuia! Ka heke rātou ki konā taki noho ai in the corporate lounge, kia haere mai ā rātou tuakana ki runga i te ātamira. Homai anō te pakipaki e te whānau, wā tātou pēpe. Ka pai, ka pai. Ka te ake te whānau, kia ū tonu mai, a konei ka tīmata a te whakapāho ko ai tō tātou rōpū e haere ake nei. Play us some music. E tū e te whānau, have a bit of a stretch. Running a little bit early, so kia ū tonu mai e te iwi. Kia ora tātou. Ā, kei konei te whānau Pahewa. Kei hea rātou? Haere mai koa. Oh, Ray. Koe me tō whānau, haere mai. Thank you, Mr. DJ. Ā, i tēnei wā e te whānau he whakatau i tēnei taonga kua tākoha hei tohu maumahara ki tō tātou kuia i a Hera Pāhewa. Ā, anei ko te whānau Pāhewa e kawea mai tēnei taonga, ā, hei taonga ki te wāhanga mō, mō te whakawātea. Nā reira e whakaaro nui ana kei a koe Ati. Tēnā koutou, tēnā koutou, haere mai rā, mauria mai tō tātou taonga e. Karanga mai, karanga mai, tēnei taonga maumahara mō Hera Paewa e. Karanga mai, karanga mai, karanga mai rā. Kohi atu i runga o Tūranga te tohu whakaari. Takiti mai, e tū. Ka tiaki kia ora tātou. E te rangatira e Ray, otirā te whānau Pahewa tēnei rā, ka mihi atu ki a koutou. Me te whakaaro nui, te tōia mai, te, te whakarite mai, te hanga mai i tētahi taonga e, hei tohu mahara ki tērā kuia o tātou, nāna mātou i whakaako i roto i te kura o Papa Te Whai, ā, tērā papakāinga ōna ki roto o Whitianga. Taraiwa mai tēnā kuia i roto i tana waka kōwhai. If everybody knows uh, Auntie Sarah's uh, car, and i tōia mai uh, ki te kura o Papa Te Whai ia rā ki te whakaako tamariki. Amazing teacher, amazing kuia me tana nui o te aroha ki ngā tamariki katoa. Hakoa tēhea kura. Arā, e koia tērā i whakaako i a mātou, ā, i te, i te kapa haka, i te waiata, anei hei tohu mahara ki a ia. Nō reira, i te whānau tēnei rā te mihi atu ki a koutou, tēnā koutou katoa. Ka tiaki e te whānau, kua tata rite mai wā tātou, tā tātou rōpū. Smile, everybody. We just had a bit of a time situation at the back going on. Hoi anō. A time scare. Yeah. Mea ana tētahi ki te taha. They're on at 12.30, I said. That's a whole hour away. Gotta go. So we read the wrong timetable. They're on very shortly. Nō reira, e te whānau, we are getting there. It's been a long two days and it's been successful. Big round of applause to all our kaituo and our kaiwhakahaere. And instead of holding the clipboard upside down, Thomas, ka tika te wā if you turn it up the right way. Hoi anō, e mihi atu ana ki a tātou katoa. The group has just arrived and they're ready to rock and roll. Nō reira, e te whānau kua e kua rite tātou mō te kura e whai ake nei ko te kura Mana Māori o Whangaparāoa. Nō ngā marae me ngā hapū o Te Whānau-ā-Apanui tēnei kura. Ko te kaitātaki kōtiro, ko Hīrangi McRoberts, homai te pakipaki. Ko te kaitātaki tama, ko Nico Marumaru. Homai te pakipaki e te whānau. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Hāmiora Waititi, ko Māni Waititi, ko te iwi o te Waititi, nā, me ngā tuakana o te wharekura. Homai te pakipaki e te whānau. Order of performance whānau, waiata tira, e rere e te rā. Ko te whakaeke te rukunui. Mōteatea, tōrikiriki rawa. Ko te poi, hei ō mō Apanui. Waiata ā-ringa, rere ana Tainui. Ko te haka aue Rehua. Whakawātea, taku kura ā-iwi e. Ko ngā kōrero tāpiri atu ko tēnei rōpū nō ngā hapū kārangaranga o Te Whānau-a-Apanui e te iwi homai rā te pakipaki, te kura mana Māori o Whangapara! Te ruku nui, te ruku rā, te hua ki runga. ki a tātou, taku kura iwi e. Mana whenua, mana tangata, mana mori, motu ake. Ngā iwi, ngā iwi, ngā hapu, tū ake rā, tūhikitia, paparima rā. Rei o mata, aranga anamata, te tio angitu. Matata, matata, e ai ki a tātou, taku kura iwi e. Taku kura iwi e. Ka hoki a Panu ki te hau kāinga e. Nō wai wāka nōku wāka, nā te waka whai mātangatanga hi. Ka pai e te whānau, hau mai anō te pīki paki waki whakanuia! Anei rā ko te tuku atu i tēnei tohu whakamihi atu ki a koutou, kai te kura e mihi atu ana. Ka pai, tēnā koutou tamariki mā. Homai anō te pakipaki e te iwi! Mihi atu ana hoki ki ngā kaiako. Whakaako i wā tātou tamariki kei konei rā te mihi. Kāti ake e te whānau, ka hoki pēnei mai ki tēnei taha o Te Whānau-a-Apanui. E haere ake nei ko te kura o Te Whānau-a-Apanui e te iwi, nō reira kau e haere tawhiti, kia ū tonu mai tātou. Anei te kura e haere ake nei. Play us a bit of music, Mr. DJ. Ka pai hoa mā, takiwā o te 10 miniti e toe ana, ka whakaeke mai tā tātou rōpū e haere ake nei. Keep the music playing, Mr. DJ, it's all good, it's all good. Won't be long e te whānau, kia haere, ka haramai tā tātou rōpū e haere ake nei. Yeah. Hey, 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 kia ora tātou. Kua rite? Kia ora. Kua rite tātou? Great. E tū, e tū, tū mai, taka tū mai. Have a stretch. We're going to do some more exercise. And I'm just going to say something. If you are sitting down, you could do the low impact version. Okay? Let's just lift your arm up. Paki paki. Mama nuaiho. Okay, here we go. Mr. DJ, if you could play that song again. Oh, sorry, wrong one. The loving one. Oh, Dylan, you're sitting over here. Sorry, I just sort of have a random whakaaro and then the production crew are pretty on to it. We've got some sexy lights there, Sid. Sid might give us some pretty lights. Ooh. For the pretty people. Oh. Ooh. I see you. Bit of Rasta colours going on here. Okay, let's start that again, Mr. DJ. If we can start that again and pump that bass up, get it rocking. Etu, hang on, it was only 5 seconds and you still sat down. Right, here we go. Rock, rock, right. Five mai, here we go. Toru, ha. Awhi, awhi. Ah. Yep. So it is R and he. Bucky, bucky. Roll it up. paki. Here we go. Paki paki. Here we go. Awhiawhi. Ah. Hui. Paki paki. Here we go. Up. Ki runga. Paki paki. Up. Ki raro. Paki paki. Here we go. Awhiawhi. Ah. Oh, gotta get the he going. Paki paki. Roll it up. Paki paki. Right here, when we get to the R and he. Okay? Big R, big he. Here we go. Ready? R. R. Yeah, come on, get that louder. Here we go. R. One more, here we go. Last one. Ah. Ah. Yeah, paki paki, homai te paki paki. Taki noho. Oh, I have to keep pulling my pants up. Chair. Chair. They're either overstretched or I've lost a lot of weight. Hoi anō e te whānau, kua tatari te mai tā tātou rōpū, te haere ake nei. Ā, he kōrero tēnei mai ngā kaiwhakawā e, e te whānau. He kōrero tēnei mai ngā kaiwhakawā. I te wā o ngā solos e tai mā, We need to, uh, just so it's fair for our kaiwhakawā ki te whakarongo. Well, mō tātou katoa. I know you want to celebrate and hūro i ngā soloist, kia mutu te solo, ne? Not during. Heka mā, ko mau me te wā te whakarongo ki ngā tamariki. So if you want to hūro i wā tātou tamariki after the solo. Not during. They go, ah, because ah, oh, te rongo. Kua maumau ki te solo. Okay, so āta tatari, me tatari. Hoi anō. Kua rite tātou e te whānau? Nā, maroke again. Kua rite tātou e te whānau? Right, ko te kura e whai ake nei, ko te kura o te whānau Apanui. Nō ngā hapu maha o te whānau Apanui tēnei kura. Ko te kaitātaki kōtiro, ko Tony Callaghan. Homai te pakipaki! Ko te kaitātaki tama, ko Lainey Walker. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ngā kaiako katoa o te kura o Te Whānau a Apanui. Ko te tumuaki, ko Teia Heruini. Homai te pakipaki e te whānau. Order of performance. Waiata tira, whakaaria mai tō aroha. Ko te whakaeke, taku kura wānanga. Ko te mōteatea he waiata mō te tuhi. Ko te waiata ā-ringa, te tiriti o te tuhi. Poi, oe. Ko te haka, te kahanui ā-tiki. Whakawātea nō Waiwaka. Tā Kore Tokatū hei kura mō Apanui. Ko te whakatauki tēnei o te kura o Te Whānau-a-Apanui e whakatinana nei i te aronga matua o te iwi mō ngā uri whakaheke. Mai te taumata o Apanui ki Pōtaka, he kura mō ngā uri katoa o Te Whānau a Apanui. E te whānau homai te pakipaki, te kura o Te Whānau a Apanui! whitia, ia, ha, ha. Ka tū te ihiihi, ka tū te wehiwehi, ka hau ake ki te rangi eke rawa ki runga, ko Karaia e ara e. I te tīmatanga te kupu, ko te Atua te kupu, ko te Atua nā hoki taua kupu i te tīmatanga. Ō, nāna ngā mea katoa i hanga, ā, kāhore tētahi mea i kore te hanga e ia, o ngā mea i hanga e ia. I a ia te ara, ko te ara te māramatanga mō ngā tāngata katoa i roto i te pōuri, te māramatanga e whiti ana. Heoi kīhai mai te pōuri, rōrea ki tō ingoa tapu. Āmine. E ngā mata putuputu o te wā, koutou kua riro, kua wheturangitia, haere, haere, mahara atu rā. Tangata he iwi, tangata he tangata, mihi mai, karanga mai. Anei rā ngā uri o Apanui Ringamutu, e kawe nei i ngā kaupapa kōrero o te kāinga, te Tiriti o te Tui, te mana motuhake o te iwi, ā, me ngā pitopito kōrero mō te kānui a Tiki e. Nō reira, e ora rangatira mā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Te kaupapa hune. Karewa mai a Purehua e, i runga i te merekari. Ka uru ki waho, a maraetai e. Ko te ringa. Whānau-a-Apanui, hui! Nō reira, kia whakapaki ai, anei rā tā mātou whakarātea, e Te Whakatōhea, mihi mai, karanga mai! Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa! E te whānau, homai anō te pīki pakipaki whakanuia! Te kura o te whānau a Parui! Anei rā he tuku atu i tētahi taonga ki a koe hei whakanui i a koutou tamariki mā kei konei rā te mihi. Homai anō te pakipaki e te iwi! Kāti ake e te whānau, koirā te kapa whakamutunga mō tēnei wāhanga. Hei muri ake i te wā, te wātina, ko te wāhanga whakamutunga mō tēnei rā, otirā mō tēnei tau. E whā ngā kura e haere ake nei, nō reira, e te whānau kau e haere tawhiti, noho mai ki te wāhi nei. Well, I've been telling you around four teams too. Ka tika e te whānau ko te wā tina ināianei. If you don't Haere, have a haere tina, mō te kai. If you don't have I got a a world lunch, today. you can go to the back to our shops. They're still there. To la-di-da-di. Varieties, but heaps of tortitis out there. Excuse me, sir, me car broke down. And I ain't made the day today. I said I'm sorry. He said he's sorry. I said I'm sorry. Enjoy the lunch at Etefano. Have a great lunch. Also, if your car is blocking the way, if your number plate is HNC 207, HNC 207, me whakawātea i tō waka, you're blocking all the cars from leaving. And if you don't know your license plate, it is a Mazda, a white little Mazda. Again, if you've got a white Mazda HNC is 207, please, you need to move your car. Because it's not in the right, Right, it's a- spot. Right, kaumātua Cup of tea downstairs. Also, we've got a game of housie going on now. Yeah. Halsey's ready to go. He kapiti. Koe He waku pakeke. miraka. Or they might bring it up to use here. Thank you, Mr. Lightman. If you need something for your energy levels, there's a chocolate in there too. Oh, yeah. You hear me now. Scrap. Te haeata, tēnā koe. Do you hear me now? I hear you. Girl, I love my life. Hopefully see you. You're always on my mind. Whātekau miniti e hoa mā mo te wā tina, ka hoki mai tātou. Ko te wāhanga, haka mutunga. Kia ora tātou. Kia ora, koe. Kia ora a koe. Che che tātou. Just a reminder te whānau whātekau miniti e toi ana. Ka mutu ko te wā tina, ka tū ko te wahanga whakamutunga. Final session. E haere ake nei. Hei, he karanga tēnei ki ngā kaiwhakawā haere mai koutou, kua rite ta koutou wēne, te hautū nei a koutou ki te wā tina, kaiwhakawā mā, haere mai. Oh, no, no. Koutou ngā kaiwhakawā, tēnā kua haere mai, kai te haere tō wene. Waimihi, Waimihi, he karanga tēnei ki a koe. Haere mai koe. Sid. Once again, if it's whānau, ko te wā tīna i tēnei wā. Auhua 35 miniti e toi ana e te whānau. Kia ora tātou. Hello. Kia ora, kia ora. Luciana Setchell, haramai ki muri. E te tatari nā tamariki a koe. Kia ora, haramai Luciana. Koi tērā? Kia ora, uh, Luciana Setchell, haramai ki muri. E te tatari nā tamariki a koe. Kia ora. Once again, if that's your car, e hoa mā. White car that's blocking the driveway, tēnā koa whakawatea mai. I tō waka inaina before it gets towed, e kare mā. Kia ora tātou. Oi. Kia ora tātou. Whaia Karen. Karen Kōpū, tēnā koa haere mai ki muri i te ātāmira. Backstage, koa. E tatari ana whai huara ki a koe. Check, check, check. Ooh, ooh, ooh. We're too far, too far, too far. We're too far, too far. Too far. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Too far. Too far. Just trying to be a MC, my sis. Kia ora. Kia ora e te iwi. Tēnā tātou e te iwi. One, two. Kia ora te iwi. One, two. Koe, ko ai tō ingoa? Oh, kia ora tātou. Tū. Kia ora tātou e te iwi. Ākuanei ka tūwhera e nā kuaha mō te wāhanga whakamutunga o tēnei rā. 15 miniti e toe ana e te whānau, kia ū tonu mai ki tā tātou kaupapa te haere ake nei, wāhanga tuatoru. 15 miniti e toe ana e te iwi, kia ū tonu mai. Haere ake nei, ko te wāhanga whakamutunga o tēnei rā. A kia ora tātou e te iwi, just a reminder, kare tēnei te wāhi mo te vaping, mo te kai hikareti. E puta ki waho. Che che. A ka atu ake kia ora tātou, kua rite mai rā tātou e te iwi. Kua rite mai rā tātou e te iwi. Kua rite mai rā koutou e te iwi. Thank you, Mr. DJ. Right, let's try that again. Kua rite mai rā tātou e te iwi. Kai te ahua maroke i muri rā. Hey, come on, e oho, e oho. Hoi anō i te whānau mihi ana ki a tātou kua tae mai uh, i tēnei te wāhanga whakamutunga. Uh, e tatari ana kia tae mai wā tātou kaiwhakawā. Uh, nō reira, kua rite mai te kura, koira te mea nui. Kua rite mai tātou, engari, uh, ai. E āhua rima meneti e toe nei te whānau, ā, ka whakaeke mai ko ā tātou tamariki ā, o tēnei kura e haere ake nei. Ka tika hoki me mihi atu ki ngā rōpū ā, kaha tautoko ā pūtea, ā rauemi. Homai te pakipaki ā, ki wā tātou sponsors e te whānau. Ā, anō hoki e mihi ana ki a koutou ā, Te Reo Irirangi o Tumeke FM, also AVP, nā rātou tēnei pa, ā, pāpāhotanga ā, mataora. So they've been doing the live stream over the last two days, nō reira e mihi atu ana, homai te pakipaki ki a Tumeke FM. Also, I want to give a big shout out to all our kaitūao, our volunteers e te whānau, whakapau kaha ana ki te manaaki nei i tā tātou kaupapa me ōna whakahaere i tēnei rā. Give a big round of applause for our kaitūao e te whānau. A kāti ake, koutou kāre anō ko kuhu mai me te kite atu i te taonga hou. Anei te tohu a whakamaumahara i a Sarah Pahewa. Che, pretty lights. Kua tau mai, kua haria mai i te whānau a Pahewa, ā, kua whakatau hei tohu whakamaumahara ki tō tātou kuia, i a Sarah Pahewa, ā, tērā mōrehu kuia o tātou. Ā, whakapau kaha ana ki te whakaako i ngā tamariki mokopuna o te kura o Papa Te Whai, otirā, ētahi atu o nā kura. Ā, nō reira, ā, nei rā te mihi atu ki a koutou i te whānau. Also, um, during the day, Homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā i te iwi. Ko te manako i pai te wā tina koutou kaiwhakawā mā. Āe. Ia, ia. Is that all of them? Still going? Ka pai. Uh, and uh, another reminder, e te iwi, this is not your house to be vaping in. We had people caught again vaping in this whare. Get out. This is not your house. Me tiaki tātou i ngā ture o te whare nei. You get caught e hoa mā. Mumutu tērā mahi. It's about these fellas, the kaupapa, not you. Wēnei tamariki. So me mutu tērā mahi i roto i tēnei whare. Whakararu i tā tātou kaupapa, hōhā tērā. Kāti ake. Ko rite koutou kaiwhakawā mā? One minute. Raitio. E te iwi, ko te kura e whai ake nei, ko te kura o Waioweka, homai te pakipaki. Ngāti Ira Te Whakatōhea ngā iwi otirā ngā hapū o tēnei o ngā kura. Haruru ana! Pakipaki! Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū ko te kaitātaki kōtiro ko Marley Pio Tūtangaihe, ko te kaitātaki tāne ko Te Whākahu Kāhika Tai. Homai anō te pakipaki e te iwi. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ngā kaimahi o te kura teina. Order of performance whānau, whakaeke, haramai rā. Ko te mōteatea i te whitu. Waiata ā-ringa, ka hiko tonu au e. Ko te poe ko koe he manu. Haka, Waioweka! Kātahi ko te whakawātea, kua mutu rā ngā mahi. E te iwi, homai rā te pīki pakipaki, whakanuia te kura o Waioweka! E te whānau! Hui, hui. E te whānau, homai anō te pīki pakipaki whakanuia Te Kura o Waioweka! Anei, ko te tuku i tēnei tiwhikete. Anei, māhau e mau i tēnei. Tē! Homai te pakipaki e te whānau! Temo maka, please, Mr. Sharma. Oh, they're so the best there, eh, te whānau. We're just having a good katakata on the stage. The boys are at the back. And they go, oh, you got a swap, man. And they're going hard out with the kōrero. Swap, man. Ara. No wonder, because they're getting ready to roll. Get that takupatu, takupatu on. Hoi nei o mihi ana ki a koutou. Homai te pakipaki anō ki wā tātou pēpē. Maka, please, Mr. Simon. Oh, that was a good katakata i a tātou. Me te mihi ki ngā kaiako o a tātou pēpē. We all know that at times it can be quite challenging and Kei te pai koutou? That's the one. E noho ki kona. Yeah, at times it can be quite uh, a kaupapa uh, me te whakaaku a tātou tamariki. And it is a knack me wā tātou kaiako ki te whakatikatika i wā tātou pēpē. Te whakaako. So mihi ana, give a big round of applause to all our kaiako and our tutors. Me te mīharo hoki te um, rongo atu e rere ana tā tātou reo i a rātou e kohete ana i a rātou anō. Ko ngā kaiako, whakatikatika i a koutou! Koirā, uh, e rere ana tō tātou reo Māori e mihi atu ana ki a koutou kei ngā kaiako. Otirā wā tātou pakeke e noho ana ki reira, e whakamātauhia i ngā kaiako me ngā tamariki, koia nei rā e mihi atu nei ki a koutou kei ngā morehu kuia koroua, ā, e āhuru nei i tō tātou kaupapa i tēnei rā. Ka pai kua rite mai koutou ngā kaiwhakawā? Āe, ko thumbs up here, ka pai. Alrighty. Okay. Ko tae mai rātou i te whānau. Nā reira, kia tīmata ake tātou, ko te kura e whai ake nei, ko te kura o Waioweka. Homai te pakipaki! Ko Ōpeke te marae, ko Ngāti Ira te hapū, ko Te Whakatōhea te iwi. Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū ko te kaitātaki kōtiro ko Ānia Mary Kūrei, ko te kaitātaki tama ko Harley Lee. Ka tika hoki. E te whānau homai anō te pīki pakipaki ki ngā kaitātaki. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Rāniera Āmai, Tāmati Jensen Gilmer, Turuhira Kūrei, rātou ko Maria Howe. Homai te pakipaki e te whānau. Order of performance e ngā kaiwhakawā hīmene, wahine puiaki. Whakaeke, he wero ki te kāwanatanga. Ko te mōteatea whakarongo. Waiata ā-ringa, te paki o Matariki. Ko te poi, taku manu tiana. Haka, te rohe nui o Ngāti Ira. Kātahi ko te whakawātea ngā waiata o te kōhanga reo. Ko ētahi kōrero tāpiri. Tēnā, kia āhuru te noho, areare mai ō taringa, he tū whakamihi, he tū whakamaumahara ki a rātou mā kua wheturangihia. Ā, he tū whakangahau e haere ake nei. Nō reira, e te whare, kua rite! That didn't sound definite. Kua rite! Kia ora. Haruru pai ana te whare mō te kura o Waioweka! Danny Sharon, kua pōra te toa kahikareti, kua ngū te rā maremare o ngā tīra. Kawhe, kawhe, inu kawhe, hanga ai, ngā mihi. E tō e te rā, i runga i o maunga. E tō e te rā, Hey! te pīki pakipaki takura o Waioweka! Hawai anō te pīki pakipaki e te whānau. Anei, he tuku i te tohu whakamihi atu ki a koutou kei ngā tamariki. Te kura o Waiwaka e mihi atu ana. Ka tiaki e te whānau. Ko mai anō te pakipaki mō te kura o Waioweka. Mīharo. Wā tātou pēpē tae rā anō ki wā tātou ngā tuakana o te kura e mihi atu ana. Otirā, homai te pakipaki ki ngā kairapirapi. And you know, whānau, it is a trained ear and a skill to follow the groups up all the time. And follow, the kids just keep going up and up and up and up. So the guitar's got to follow up and up and up and up and up. Nē. And uh, e mihi ana ki ngā kairapirapi o ēnei rā, They keep looking on the side, up. And so they go up. Then the kids go up again, and then we follow them up again. E mihi atu ana, tēnā koutou kei ngā kairapirapi. Rōpū whakamutunga ko tae mai e te iwi. Rōpū whakamutunga mō tēnei tau, mō te ipu taramea te haere ake nei. Mihi rawa atu ki ngā kura kua tū i ngā rā e rua kua pahure, kei whea mai. Oh. Otirā i te whānau, homai te pakipaki ki ngā wā tātou sponsors, rātou e tautoko ka, uh, i tēnei kaupapa. Homai te pakipaki. E tatari ana kia oti pai ngā mahi e wā tātou kaiwhakawā, a, Ka haere tonu ngā mahi mō te rōpū whakamutunga te haere ake nei. Mister DJ, if you could play us some music, that would be greatly appreciated. Kia ora tātou. Ā, tēnā tātou e te whānau, kia mahara tātou, ka mutu te rōpū whakamutunga, he āhua paku, paku wā ki a tātou, ā, kia whakarite i te atamira mō te wā tuku taonga, prize giving will happen straight after the last team. Kia ora tātou. Raitia e te iwi, ko te rōpū whakamutunga kua tae mai e te whānau, homai te pakipaki. Nā, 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 we can do better than that. Homai te pakipaki mō te rōpū whakamutunga whakaeke nei e hoa mā. Thank you, Mr. DJ. Wow. You should come to haka. It will be the meanest. Ka mihi ki a koe. Hoi anō te whānau, rōpū whakamutunga mō tēnei rā. Kua, kua tae tātou ki te wāhanga whakamutunga e mihi atu ana ki a koutou, ki a tātou i tēnei rā. Nō reira e te whānau, kua rite mai kaiwhakamāmā? Che, che, thumbs up, kia ora. Ko te kura e whai ake nei, ko te kura whakamutunga mō tēnei rā, ko te kura o Manaakitia o Pōtiki! Ko ngā iwi maha o roto i te kapa nei ko Te Whakatōhea, Tūhoe, Ngāi Tai, Te Whānau-a-Apanui, ā, Te Moananui ā-Kiwa. Ko ngā kaitātaki o tēnei rōpū ko te kaitātaki kōtiro, ko Te Auaroha Inei, homai te pakipaki! Ko te kaitātaki tama ko Joshua Collins Huriwaka! Ātaahua! Ka pai tēnā kōrua. E te whānau, homai te pakipaki anō mō ngā kaitātaki! Kātahi ko te kaikōrero o tēnei rōpū ko Jared Kahika. Homai te pakipaki e te iwi. Ko ngā kaiako o tēnei kapa ko Whaea Aroha, ko Hine Claire, Matua Tūtere, Whaea Sandy. Oro performance e ngā kaiwhakawā, ko te whakaeke, te whakatōhea, nā Paumia Walker i tito. Mōteatea, E muri ahiahi e. Ko te poi, e rere rā e taku poi. Waiata ā-ringa, taku ariki tapairu. Ko te haka, taku tātai whakapapa. Whakawātea, maranga e te iwi. Nō reira e te iwi, hou mai rā te pīki pakipaki rōpū whakamutunga, te kura o Manaakitia o Pōtiki! Taku reo karanga ki te tini, ki te mano, kia whakatauhea mai ki tō tātou haka te taramea. Haere mai, piki mai, Kake mai rā! E rere atu rā te roha, te whakataea ki te kāhui ariki. E te whānau, homai anō te pīki pakipaki whakanuia, manaakitia o Pōtiki! Ā mua atu i tā rātou wehe e te whānau, ka tuku atu tēnei tiwhikete. E te whānau, homai anō te pīki pakipaki rōpū whakamutunga. Manaakitia o Pōtiki, nei rā ka mihi atu ki a koutou. Ka tiaki e te whānau koirā te rōpū whakamutunga mō tēnei tau. Awesome. Kia mahara tātou e haere ake nei ko te tuku taonga. Prize giving. Ko te tuku taonga hei a koa nei e, e hoa mā, nō reira, koutou hihia noho mai ki te tuku taonga, whakamihi atu ki wā tātou tamariki e haere ake nei te wā. Play us some Māori waiata there, please, uh, Mr. DJ. Oh, the music's a bit loud. Rightio, ko te tuku taonga tēnei wai te whānau, cha cha. Tuku taonga. So kua rite tātou te hanga nei, e ai ki nā kōrero, tohungia, kua rite mai rā tātou me kua rite. Nā reira, tōna tikana, karanga tēnei ki ngā kaitātaki haere mai rā koutou. This mic is too quiet. Kia ora. Can we um, turn this up, please, Mr. Salme? Oh, the uh, mic, sorry. Taki noho, ka pai. Oh. Great. Araiti. Haere mai rā, tā, he karanga tēnei ki wā tātou uh, kaiwhakawā. Kaiwhakawā, haere mai. Homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā e te whānau. Oh, ko koutou noa iho. Okay. Ooh, silence. Don't try and listen to what we're talking about, e kare mā. A ko tāna noa iho hei whakatikatika kia pai taku rere i te whakahua i ngā māka. Ka pai? Nō reira, a tuatahi ake e te whānau, homai te pīki pakipaki ki ngā kura katoa i tū i tēnei tau. Mihi atu ki, o ano hoki, me mihi ki ngā kohanga reo i, i whakangahau i a tātou, i timata i tā tātou kaupapa. Ka tika hoki me mihi atu ki tō tātou komiti whakahaere nā rātou i whakapau kaha homai te pakipaki. Anō hoki, ā, Nā te rere pai a tā tātou kaupapa, nā te kaha nui o ngā mahi, ā, kaha nui o ngā mahi a ngā kaitūao. Our volunteers who, for the both days, uh, have been out on the street, been around arahi i ngā pakeke, right into inside, uh, manning the doors. Yes, and we did have some uh, unique people throughout these last couple of days and colourful people. And that's okay. that comes part and parcel with the kaupapa. Hoi anō e mihi ana ki a koutou kei ngā kaitūao me te, mō te whakapau kaha, homai te pakipaki ki a rātou e te iwi. Anō hoki e mihi ana a, ki ngā tarakete me te komiti i tae mai mai ngā mana kura tahi ki te tautoko i tā tātou kaupapa. Mihi tēnei ki te kura o Te Pāroa, tōtōia mai i te mauri o te mana kura tahi ā, i konei. Hei te mutunga mai o tēnei kaupapa, ko ngā kura o te, ā, Te Ipu Taramea ka kawe atu te mauri o te mana kura tahi ka whakahokia ki roto o Tauranga Moana mō ngā mana kura tahi kei te heke mai nei. Ko te waka pererua ā, te, te whakataetae e haere ake nei, nō reira, ā, tēnei rā ka mihi atu ki a koutou, te kura o Te Pāroa, otirā, ā, nā Tiawa, Te Rangitāiki, kawea mai te mauri o te mana kura tahi. Homai te pakipaki ki a rātou. Nā kōrero o te mana kura tahi e, e hoa mā, I tēnei tau, e toru ngā kura ka haere hei kanohi mō mātou ki roto i te Mana Kuratahi i tēnei, i te tau e heke mai, nō reira, homai te pakipaki! Pōhēhē au kotahi, engari kua toru. Choice. Mihi tēnei ki a tātou. Ā, tuatahi ake, ka tuku tēnei wāhanga ki te kaiwhakawā matua, ki ngā kaiwhakawā matua, engari ā, mā rātou e tuku atu i ngā kupu kōrero ki a koutou. Homai te pakipaki e te whānau. Te haere mai rā, piki mai rā e ngā iwi, Kake mai rā, tēnei rā taku pōhiri, Ki ngā rōpū katoa, haere mai rā koutou, Ki te whakanui, ki te whakatauira e. Tēnā koutou katoa kei aku rangatira, otirā, Kei te whānau o Te Kapu Te Aramea, tēnā koutou, homai te pakipaki mō ngā rangi e rua e te whānau. Nā reira, ko koutou me kī, te whānau e noho tonu mai ā, ki te whakaū i tā tātou kaupapa ā, kia tika ai ā, te whakakapi. Engari, he poto te kōrero kai te tangata poto nei ā, hei tuku atu. Engari, i runga anō i te mihi ki wēnei o ngā taonga, ā, i tū ki runga i te papa ahurewa i te rangi nei, otirā inanahira. Ā, ka tahuri ki te mihi ki ngā pakeke kai waenganui i a tātou, koutou, ā, i whakatauira mai i ngā mahi a kui mā, koro mā, arā, i tū i tēnei o ngā rangi inanahi hoki, arā, ko ngā mokopuna, ko te āpōpō o te ao haka, ā, otirā ko te āpōpō o tō tātou whakataetae a Te Kapu Taramea. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou katoa. Ngā mihi. I a tātou e whakarite ana, oh, kai te whakarite tonu, engari ka tika me tuku i ngā mihi ki te hāpai ō, ki te komiti whakahaere, Aunty Hilda, te tuakana John, Aunty Karen, koutou ngā kura, ngā tarakiti a ngā kura, koutou i whakatū i ngā, me kī ngā rangi e rua me te kaupapa nei. Mokori anō ngā mihi ki a koutou. E mihi ana te ngākau i runga i te aroha mai i a mātou, me kī, tēnei rōpū a te kaiwhakawā. Ko tā mātou mahi, he, he tauawhi, he tautoko i tēnei kaupapa a tātou ko Te Taramea. Nā reira, tēnā koutou. Huri noa ki ngā kaitūao, kua kōrero ngā kōrero ki a rātou, mei kore rātou. Otirā, ki tēnei whare i manaaki nei i tā tātou kaupapa. Ana, ko tae mai, mai i tērā o ngā kāreti a tātou, ana, kua hūnuku ki roto i tēnei ngā whare, ā, ko te mauri o tō tātou kaupapa kai konei. Nā reira, e mihia te whare, otirā tātou katoa e te iwi e pae nei. Ā, otirā, kāre e ārikarika ngā mihi. Ā, nā reira, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou e whai ake nei, ā, he waiata hei tautoko. Tēnā koutou katoa e te whānau. i ngā mihimihi o tō mātou upoko, tō mātou māngai, ai tēnei rangi, ka tika hoki, ka mihia ngā tamariki, mō rātou ka mihia a Tūheitia ki te rangi, a Kuini, te ariki nui ngā wai hono i te pō, Pōtatau te wherowhero, te tuawaru. Nā konā ko aua atu tēnei iwi o tēnei rohe te tautoko i tērā nekehanga, otirā tērā kaupapa o te Kīngitanga, ko tātou katoa te Kīngitanga. Nō reira ka mihia ngā tamariki i ēnā mihi a rātou ki te Kīngitanga, otirā ki te Kīngi o te Kotahitanga te takoto mai nei nā. Nō reira ka mihi ake rā ki ngā tamariki, ngā mokopuna. Te āpōpō tēnei kaupapa. Ka mihi ake rā ki a koutou ngā kaumātua, kuia, koroheke. Ana, kua kitea tātou te papa tūwaewae nei. I te wā i a koutou takatū mai ki runga i tēnei kaupapa, anei kē te tātītanga o tēnei kaupapa. Nō reira kua hoki mai. Anei rā nā tamariki me ngā mokopuna o te kaupapa. Ana, kāre he aha ki a mātou, whakarōpū i a mātou, whakangahau, whakahoki atu rā ki te kaupapa, me ngā mahi a ā tātou tamariki. Nō reira hurihuri noa ki te kaupapa, tēnei rā a rau o iwi, o te kapu taramea, te kapa taramea e mihi atu nei ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, mauri ora ki a tātou katoa. Tired. Hoi anō homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā. They've just gone to catch their breath behind the curtain. Hoi anō, e mihi atu ana ki a koutou kei ngā kaiwhakawā otirā, ngā kaiwhakawā matua a mō ēnā kupu a i tuku atu ki wā tātou tamariki otirā te marea e whakarongo mai na. Ok, ka tahuri tātou te tuku atu i te wahanga mō ngā pīpī. A tuatahi ake, he karanga tēnei ki a Whaea Johnina. Māna he tuku atu i wēnei a whakaaro nui ki wā tātou kaiwhakawā. A tuatahi, homai te pakipaki, a Morris Te Haeata Taia. Waimihi, haere mai, homai te pakipaki ki a Waimihi. A Naomi Herewini Houia, homai te pakipaki. Mere Te Rau Aroha, homai te pakipaki. Jade Davis, homai te pakipaki. He karanga tēnei ki a koe, Michelle? Michelle Satchel, e te whānau, homai te pakipaki. Oh, that's Michelle. Tēnā koe, e Maru, homai te pakipaki ki a Maru. Mi tēnei ki a koe, Michelle. Ricky Lee Tapuni, homai te pakipaki. He karanga tēnei ki a koe, Fabian Tai, haere mai. Homai te pakipaki e te whānau. Anō hoki, mihi atu ana uh, ki a Te Whēki, a rātou, ko Auntie Leanne me Auntie Vicky. Homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā katoa. I tēnei wā, ā koutou ngā kura ka haere mai te tiki i ngā taonga mō ā koutou rōpū katoa. Ka pai? Ka tahuri tātou te tuku atu i te taonga mō te wāhanga o ngā pēpi te kaitātaki kōtiro. Straight into it e te iwi. Tuarua mō te kaitātaki kōtiro. Tuarua mō te kaitātaki kōtiro, Te Kura o Whangaparaoa. Tuatahi Mo te wahanga o ngā pēpi, kaitātaki kōtiro, Te Kura o Waioweka. Homai te pakipaki e te whānau. Sorry, he whakatikatika i, i muri nā. Ka pai, uh, kaitātaki tama. Tuarua, mo te wahanga kaitātaki tama mō ngā pīpī. Tuarua, ko te kura o Whangaparaoa. Tuatahi, mo te kaitātaki tama wahanga o ngā pīpī, Te Kura o Waioweka. Karekau he taonga. Ka tahuri tātou te tuku atu i te taonga mo te whai kōrero, te wāhanga o ngā pīpī. Tuarua, mo te whai kōrero, te kura o Whangaparaoa. Tuatahi, mō te wāhanga o te whaikōrero mō ngā pīpī, Te Kura o Waioweka. I tēnei wā, ko te wāhanga mō te waiata tira, te taha ki wā tātou pīpī. Waiata tira. Tuarua, mō te waiata tira, Te Kura o Waioweka. Tuatahi mō te wāhanga o te waiata tira mō ngā, mō ngā pīpī, Te Kura o Whangaparaoa. I tēnei wā ka tuku i te wāhanga mō te mita o te reo. Tuarua, mō te mita o te reo wāhanga o, o ngā pīpī. Te Kura o Whangaparaoa. E te whānau, kia kaha tātou te pakipaki. Ko ā tātou pēpi i tū kaha i tēnei rā. Tuatahi, mō te wāhanga o te mita o te reo, Te Kura o Waioweka. Tēnei wāhanga mō te wāhanga discipline. Tuarua mō te wāhanga discipline, Te Kura o Whangaparaoa. Tūātahi mō te wāhanga o te discipline, Mō te wāhanga o ngā pīpī, Te Kura o Waioweka! We now turn to the aggregate section mō te wāhanga o ngā pīpī. Tuarua, mō te wāhanga o te whakaeke mō nā pīpī. Tuarua, Te Kura o Whangaparaoa. Tuatahi, mō te wāhanga o te whakaeke, Te Kura o Waioweka. Haere mai. Ka pai. Homai te pakipaki e te whānau. I tēnei wā ka tahuri tātou tuku i te taonga mō te mōteatea. Tuarua, mō te mōteatea, wahanga ki ngā pēpi, Te Kura o Whangaparaoa. Tūātahi mō te mōteatea Te Kura o Waioweka. Ka pai. Just a reminder, kaiako mā, before you take the taonga, you are going to sign for them. Give us your Facebook message. Nā. Haere mai te haina i ngā taonga, kia mōhio pai mātou kei hea nā taonga kua haere ki tēhea kura. Ka pai? Okay. I tēnei wā ka tahuri tātou tuku i te taonga mō te waiata ā-ringa. Tuarua, mō te waiata ā-ringa. Te Kura o Whangaparaoa. Tūātahi mō te wahanga o te waiata ā-ringa mō ngā pīpī, Te Kura o Waioweka. Yeah, homai te pakipaki. A ināianei ko te wāhanga o te poi. Ko te wahanga o te poi tuarua mo te wahanga o te poi mo ngā pīpī, Te Kura o Whangaparāoa. Tuatahi mo te wahanga o te poi, Te Kura o Waioweka. Yeah. Ka pai, my darling. A, i tēnei wā ka tahuri tātou tuku i te taonga mō te haka. Tuarua, mō te haka. Te kura o Whangaparāoa. Tuatahi, mō te haka, mō tēnei tau te wahanga o ngā pīpī, te kura o Waioweka. E Mālekeo, whakaatu i tō muri waitana. Tē. Arā, koira te whakatinanatanga o Muriwai. Te tāhaka. Ka pai. Ā, tēnei wā ko te whakawātea e te iwi. Tuarua, mō te wāhanga o te whakawātea, te taha ki ngā wā tātou pēpē. Tuarua, te kura o Whangaparāoa. Tuatahi mō te wāhanga o te whakawātea, Te Kura o Waioweka. Homai te pakipaki e te iwi. Now we go to the overall aggregate e te whānau mo te wahanga o ngā pīpī tuarua mo tēnei tau 2024. Ki konei ki Whitikau, homai te pakipaki tuarua, overall aggregate, Te Kura o Whangaparaoa. Homai te pakipaki e te iwi. Kau e wareware kaiako mā, haere mai ki te haina i ngā taonga. Tuatahi mo te wahanga, a, nā toa whakaihuwaka mo te wahanga o ngā pīpī, Tuatahi, Te Kura o Waioweka! E tū tātou, mihi atu ki wā tātou pēpi, pakipaki mai. Ka pai. Ka pai. Āe, me pērā katoa te hūrō e te whānau, celebration of our tamariki, koirā te kaupapa nui. Ka pai he karanga tēnei ki ngā kaiwhakawā katoa, puta mai toarero, nā, puta mai ki waho nei. Kia mahara tātou, ā, e toru ngā kura ka whakakanohi i tā tātou kaupapa ki roto i ngā mana kura tahi hei te tau e heke mai nei. Homai te pakipaki! Ā, i tēnei wā e te whānau, Kia mau tonu mai e te iwi. Oh, kei a Damien. Ā, kia mihi atu tātou ki tēnei kura mō te wahanga o te novice, ko rātou te toa whakaihuwaka, kotahi noa te kapa i tū i tēnei tau. Nō reira ka tika me mihi atu ki te kura o Maraenui. Homai te pakipaki e te whānau, toa whakaihuwaka mo te wahanga o nā novice. Yeah. And you got the whole table to yourself. E tū tātou me mihi atu ki tēnā kura, te kura o Maraenui. Yes. Nā toa whakaihuwaka. Oh, ka nui te pōhiri a pōpō, neha? Ka pai kē. E mihi atu ana tamariki mā. Righty, yeah. We're quite unique here in um, Whakatōhea, te Delamere Cup. Ai, katoa whakauhuaka te, ka, te katoa. Okay, ka tauri tātou, we are now turn to the Delamere Cup wahanga e te whānau. I tēnei wā ka tuku atu te wahanga ki, uh, ko te taonga mō te wahanga o ngā kaitātaki kōtiro. Tuatoru, mō te wahanga o ngā kaitātaki kōtiro, e rua ngā kura i tae tuatoru, te kura o Ōmarumutu, me te kura o Waioweka. Tuarua, mō te kaitātaki kōtiro, Te Kura Mana Māori o Maraenui. Tuatahi mō te kaitātaki kōtiro, Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa. Ka pai e hine. I tēnei wā ka tuku atu i te taonga mō te kaitātaki tama. Tuatoru, mō te kaitātaki tama, e toru ngā kura i tae tuatoru. Te Kura o Te Whānau Apanui, Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa, Te Kura Mana Māori o Maraenui. Ka pai kē. Tuatahi mo te kaitātaki tama. E rua ngā kura i tae tuatahi. Ea, kaua e, oh. Me whakanui a ka tika. Wēnei kura e rua, kaitātaki tama, te kura o Ōmaramutu me te kura o Waioweka. Tirohia, menemene. Ka pai. Homai nō te pakipaki e te whānau. Ka pai, tēnā kōrua. Oh. Ka pai. Tēnei wahanga te wahanga o te discipline e te whānau. Ka tuku atu te taonga mo te discipline. E rima ngā kura i toa i tēnei taonga. First, rima equal. He kupu hou tērā mō tō koutou pātiki, ah, pātiki, pātaka kupu. E rima ngā kura e te whānau, homai te pakipaki mō ēnei kura, te kura o Waioweka, te kura o Ōmarumutu, te kura o Te Whānau Apanui, te kura o Manaakitia o Pōtiki, te kura Mana Māori o Whangaparāoa. Che, and they, and they, listen, they heard over all that. So those schools again e te whānau, Te Kura o Waioweka, Te Kura o Ōmaramutu, Te Kura o Te Whānau Apanui, Te Kura o Manaakitia o Pōtiki, me Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa. Homai te pakipaki! That was a mouthful. Ā, i tēnei wā ka tahuri tātou te tuku i te taonga mō te mita o te reo. Tuarua, mō te mita o te reo, e rua ngā kura i tae tuarua, ko te Kura Mana Māori o Maraenui me te Kura o Waioweka. Ka pai, haere mai. That's the one. So that was tuarua. E koe, e hoki koe ki roro, ki waenganui rā. Te tuarua kē tēnā. See, we unique e te whānau. Ko te tuatahi mo te mita o te reo, Te Kura Mana Māori o Whangaparaoa. Haere mai, darling. Haere mai. Mihi atu. Ka pai. Homai te pakipaki e te whānau. Okay. Whakarongo kai whakawā mā. Ko tēnei wāhanga te wāhanga o te whaikōrero. Tuarua, mō te wāhanga o te whaikōrero. Tuarua. Ko te kura o Ōmarumutu me te kura o Te Whānau-ā-Apanui. Tuatahi mō te wāhanga o te whaikōrero. Te Kura Mana Māori o Maraenui! Homai te pakipaki e te whānau! Yeah! And I must reiterate, I must mihi Ki ngā kaikōrero me ngā kaikaranga i tū i tēnei rā, i te mea rere ana, pāho ana tō tātou reo, me te ātaahua hoki te whakarongo. Kua ora tō tātou, wā tātou pae karanga, wā tātou pae kōrero, i wā tātou tamariki, koutou ngā kaiako, mihi atu ana ki a koutou. Homai te pakipaki anō e te whānau. I tēnei wā, ko te wahanga o te waiata tira. Tuatoru, mo te waiata tira, e rua ngā kura i tae tuatoru. Ko te kura o Ōmarumutu me te kura o Te Whānau-ā-Apanui. Tuarua mo te waiata tira, te kura o Waioweka. Tuatahi mo te waiata tira, Te Kura o Tōrere! Ka pai ke. You my boy. I tēnei wā, ka tahuri tātou tuku i te taonga mō te whakaeke. Kia mahara tātou, ngā kaiako me haina mō ngā taonga. They won't be going anywhere. Ok, whakaeke. Tuatoru, mō te wahanga o te whakaeke, Te Kura o Te Whānau-ā-Apanui. Tuatahi mō te whakaeke, e rua ngā kura i tae tuatahi, ko Te Kura Mana Māori o, Ma, o Whangaparāoa me Te Kura o Ōmarumutu. Homai te pakipaki e te whānau! I tēnei wā ko te taonga ka tuku atu i te taonga mō te mōteatea. Tuatoru mō te wahanga o te mōteatea Te Kura Mana Māori o Maraenui. Kāre he tuarua, e rua ngā kura i tae tuatahi mō te wahanga o te mōteatea Ko te kura o Ōmarumutu me te Kura Mana Māori o Whangaparāoa. E kui, kei te tangi mai tō waea. Ai tēnei wā ka tahuri tātou ki te tuku i te taonga mō te poi. Tuatoru mō te wahanga o te poi, Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa. Tuarua mō te wahanga o te poi, Te Kura o Te Whānau-a-Apanui. Tuatahi mō te wahanga o te poi, Te Kura o Waioweka. Ka pai. I tēnei wā ko te wahanga o te waiata ā-ringa. Tuatoru, e rua ngā kura i tae tuatoru mō te waiata ā-ringa. Ko te kura o Te Whānau a Apanui me te kura o Ōmarumutu. Tuatahi mō te wahanga kāre he tuarua, tuatahi, e rua ngā kura i tae tuatahi mō te waiata ā-ringa. Ko te kura Mana Māori o Whangaparāoa me te kura o Waioweka. Ka pai homai te pakipaki e te iwi. I tēnei wā, ko te taonga, tuku i te taonga mō te haka. Tuarua, mō te wahanga o te haka, e toru ngā kura i tae tuarua. Ko te kura o Ōmarumutu, te kura mana Māori o Whangaparāoa, me te kura o Waioweka. Tuatahi mo te wahanga o te haka, te kura o Te Whānau Apanui. Homai te pakipaki e te whānau, toa whakaihuwaka mo te haka. I tēnei wā ko te taonga mo te whakawātea. Tuatoru, mo te wahanga o te whakawātea, te kura o Ōmarumutu. Anei rā ko te taonga hou ka tuku atu ki te toa whakaihuwaka o te wahanga o te whakawātea i tēnei tau. Tuarua, mō te wahanga o te whakawātea, Te Kura o Waioweka. Tuatahi, mō te whakawātea, Te Kura o Te Whānau-a-Apanui. Homai rā te pakipaki e te whānau. Ka pai. I mua atu te tuku atu i ngā taonga. Just a reminder e te whānau, uh, kai, uh, kaiako mā, haere mai koutou te haina i ngā taonga i mua atu i tā rātou wehe ki wā koutou kura. Tapuni, ka tuku atu ki a koe te wahanga o te karakia hei whakakapi i tā tātou hui. Ka mutu, ka whakahuatia e au i ngā toa whakaihuwaka i tēnei tau. He hōnore korōria, he maungārongo ki runga i te whenua, whakaaro pai ki ngā tāngata katoa, aki aki āmene. Whakamoemiti tonu atu ana ki a koutou e Ihowa e te Matua, e te Tama, e te Wairua Tapu, moe manaakitia ki a mātou katoa me ō mātou tamariki mokopuna anō hoki. I roto i ngā rā, i roto i ngā pō, i roto i ngā whiu, a mai ngā rā ko pahure tae noa mai ki tēnei haora e tō mātou Atua, nei rā mātou au pononga whakahoki atu nei ngā whakamoemiti me ngā whakawhetai atu nei ki a koe. Nā runga i te mōhio ko koe tēnā kei runga, kei raro, kei muri, kei mua, kei roto, kei waho, kei tētahi taha, kei tētahi taha. E kaha ārahi atawhai toutia ki a mātou i roto i ngā tini putanga ketanga, i roto i ngā tini paheketanga o tēnei ao. Ā, nei rā mātou e inoi atu nei ki a koe e tō mātou Atua, ā, kia tau iho tō manaakitanga ki runga i ēnei o au pononga, ā, ki runga i te kaupapa, ā, ka, ka, ka kati nei, ka tūwhera mai ai ngā kuaha ki a rātou, ā, kia mātou hoki atu nei mātou ki ō mātou kāinga. Ā, kia whakawātea mai ai te huarahi ki a mātou, ā, kia mahea ngā āhuatanga tūnui o te wā, ā, kia tae pai atu tēnā ki tōna kāinga, tēnā ki tōna kāinga, tēnā ki tōna kāinga. Ā, taihoa ka hoki mai ki te kaupapa whakahokia mai ngā taonga, ā, me ā rātou mahi auaha, ā, ki te ngiha, ā, o te kapu taramea nāhau rā i whakaritea mai ai hei, hei kura mā mātou e tō mātou Atua, hei whakatupu i ō mātou, ā, iti, hei whakatipu kia kaha i roto i tēnei ao te whenua nāhau rā, ā, i whakarite ritea hei nōhanga mā mātou e tō mātou Atua. Nō reira e tō mātou Kaiwhakaora, tiakina rātou, ā, e kawe nei ngā taonga ki wā rātou kāinga, ā, kia pupuri, ā, i runga i te whakaaro nui, i runga i te aroha, ā, kia tiaki ngā taonga hei tohu, ā, i ngā mahi nunui, i ngā mahi roroa, ā, e pā nei ki te kaupapa kapu taramea e tō mātou Kaiwhakaora. Hei whakaaweawenga mā mātou e Ihoe tō mātou Kaiwhakaora, mā mātou katoa au pononga, arā kē, he taumata anō hei kake i raro i āu ārahitanga e tō mātou Kaiwhakaora, tēnei mātou i inoi atu nei ki a koe. Kia tau iho ō manaakitanga ki runga i tēnā me tēnā me te aroha nui ki tā tātou kaupapa ka ūhia ki runga i tā, wā tātou tamariki. Otirā, kia tau iho ō manaakitanga ki runga i ngā kaumātua kuia koroua, ā rātou tokoiti haere nei i runga i ngā marae maha, ā, nā puna o te kī ngā mātāpuna o te Māoritanga, ā, ngā tuara o te kaupapa, ā, kia tau iho tō manaakitanga ki runga i a mātou katoa, mātou e noho pani nei e Iwe tō mātou Atua, i ā mātou mate huhua, ā, i roto i te tuhituhinga i a koe te ora, te ora, te māramatanga mō mātou i roto i te pouri, te māramatanga e whiti ana, heoi kīhai mau i te pouri. Kia aroha mai hoki koe ki ō mātou hēnga ngoikoretanga whakapūmautia mai tō aroha nui ki a mātou tēnei ka inoi atu runga i te ingoa o te Matua, te Tama me te Wairua Tapu, te waiata Rāwiri rāua ko Horomona. Whakamoemititia e Ihowa, whakamoemititia te Atua i tōna wāhi tapu. Whakamoemititia ia i te kikorangi o tōna kaha, whakamoemititia ia mō āna mahi nunui kia rite ki te hira o tōna nui te whakamoemiti ki a ia. ture o tōu whaea ka waiho hei whakapaipai ātaahua mō tōu mate nā. E mekameka whakapaipai mō tōu kakī e tāku tamaiti ki te whakawai i a koe e te hunga hara ka ū anō hoki e whai. E Iwa, homai tau hōnore me tau kororia ki a mātou ake ake, hōnore kororia ki a mātou ake ake, korori ki tō ingoa tapu. Āmine. Honoa mātou au pononga i tēnei ahiahi ki te Wairua Tapu, ki te korōria, ki te ngākau tapatai, ka whakanuia koe i runga i te ngākau rīpenetā me te whai atu nō ki a koe e noho mai nā i runga i tau torona. Noho iho nā koe e pupuru mai nā te manaakitanga mō mātou. Āwhinatia tiakina hoki ō mātou tinana me ō mātou wairua kia āta mōhio ai mātou ko koe a Ihoa, korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Te Reina Awhita e te Atua o te hunga tapu e nōhia nei te rangi kia tata mai tōu ringa ki te whakaora i a mātou e Ihoa te atawhai o ngā tāngata. E rānea ana tōu aroha e āweke ana ki te riri e nui ana au mahi tohu. Pai ana koe Ihoa ki ngā mea katoa hei runga i a mātou tāu manaakitanga korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Tētahi wāhi o te inoi a te Ariki e tō mātou Matua i te rangi kia tapu. Kia tapu tō ingoa kia tae mai. Kia tae mai tōu rangatiratanga kia metia. Kia metia tāu e pai ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi whakamoemiti. Kua whakamoemiti nei hoki mātou, koe whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. E te Atua tahuri mai ō taringa ki a mātou inoi, kei whakangaro atu koe i a mātou e tangi atu nei. Anga mai titiro mai ki a mātou e pōkaikaha nei, tangi nei hoki korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. E te Atua, whakatūwheratia mai ngā kua o te tika, te pono, te ora, te māramatanga me te kaha ki a mātou i tēnei rā. A ma mātou koutou whakamoemiti ka whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. And the winner is. Ā, mua atu i te pāhotanga o ā tātou toa whakaihuwaka e, e te whānau, I do apologise, I was meant to acknowledge wā tātou sponsors. Nā te nui o te pūtea i tautoko mai ā-rauemi ki tā tātou kaupapa, e te whānau me mihi atu ki a Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, Fred Cookson, Ngāti Ngahere Ngāti The Land Trust, New World Ōpōtiki, Ōpōtiki, Deluxe Theatre, AVP, NZ Plant Hire, e te whānau, homai te pakipaki, St John's Ambulance, homai te pakipaki ki a rātou. Rightio, here we go, te whānau, tuatoru. Tuatoru, anō hoki, ka haere hei kanohi mō mātou o te ipu taramea i tēnei tau. Haere mai ki mua. Tuatoru mō tēnei tau, te kura mana Māori o Whangaparāoa. Kia nui te pakipaki a te whānau. Tuarua, ka haere hei kanohi mō mātou mō te ipu taramea, te kura o Waioweka! Tuatahi mō tēnei tau toa whakaihuwaka o Te Ipu Taramea 2024, otirā kei te haere hei kanohi mō Te Ipu Taramea ki ngā mana kura tahi hei te tau e heke mai nei, homai rā te pakipaki mō te kura o Te Whānau-a-Apanui! E tū tātou whakanuia! Wā tātou tamariki! Ko nā toa whakaihuwaka e te whānau! Ka tika e te whānau, homai te pakipaki anei ngā kura ka haere hei kanohi mō mātou. Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa, Te Kura o Waioweka, me Te Whānau a Apanui. Nā reira, hei, hei, kia mārama tātou, koinei te mauri o te mana kura tahi e te iwi, ka haere tēnei, ko te mauri, ā, ki roto i a koutou o Te Whānau-a-Apanui, Te Kura o Te Whānau-a-Apanui, ka huri, ā, ki Whangaparāoa me Waioweka, ā, Ko koutou rā ka kawe atu i te mauri o te mana kura tahi ka whakahokia ki roto o Tauranga Moana hei ngā wiki e tatū mai nei. Nō reira, e te whānau e mihi atu ana ki a koutou, we've already had church, nō reira, haere ora me ngā manaakitanga. Anei te kura o Te Whānau Apanui, tiki mai i te mauri o te mana kura tahi ka kawe atu ki tō koutou taha. Ka pai e te iwi, arā kua ea tā tātou kaupapa, haere ora me ngā manakitanga, kia ora koutou katoa. Just a reminder, e te whānau kaiako mā, please come and sign for these taonga before they go anywhere. Otirā, we have your uh, score sheets in that as well.